ตัวเลยมาตบถึงบ้านเลย เวลาด่าแบรนด์นี้ใช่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 เวลาพูดถึงแบรนด์อื่นโดนตบถึงบ้านเลยประจำเลยขอบคุณนะขอบคุณน้องกูน้องจอนด้วยขอบคุณครับผมไม่ซื้อต่ออะไรนี้แล้วคุณพอจะมีแผนที่จะเปลี่ยนอะไรแบบนี้มาแจ้งกู แผ่นไหมแผ่นไหมพวกยังไม่มียังไม่มีครับยังไม่มีมีแผ่นยังฮะไม่มีแผนที่แบบไปทำกับสปอนเซอร์เครื่องใหม่อะไรแบบนี้มีไหมตอนนี้ยังไม่มีแผนครับรอก่อนเดี๋ยววันย้ายบ้านอาจจะไม่แน่ฮะไอ้กูมีการถอดอะไรไหมถอดอะไรใช่ถอดอะไรอะไรเงี้ยยังไม่มีครับยังไม่มีไม่ผมรออยู่นะผมพูดกันตรงๆเลยล่าสุดเจนซีออกนะไปทำใหม่ไหมนะเอาของเก่ามาให้ผมไหมไม่รอก่อนฮะเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนชุดเดียวฮะอย่าเปลี่ยนทีละชิ้นต่อชิ้นวุ่นวายฮะไอ้กูมาหันกับพี่คนละครึ่งพี่อย่าพี่เอาไปพี่เอาผมเอา CPU แรมเมนบอร์ดเดี๋ยวพี่เครื่องดื่มเนี่ยเครื่องดื่มตอนนี้ยังไม่มีฮะเครื่องดื่มตอนนี้ยังไม่มีอะไรเอาเข้าพิเศษฮะอันนี้เอาไปก่อนนะถ้าเลือกส่วนแบบว่าถ้าคุณอยากหาบ็อกเซอร์ดีๆเนี่ยผมก็คิดได้แค่ยี่ห้อเดียวไม่มียี่ห้อไหนดีเท่ายี่ห้อนี้นะเฮ้ยแบงขนตูดโพแบงขนตูดโพพี่เรื่องไหนวะเอาโลโก้เหลืองตูดแบบใช่ฮะผมนึกออกยี่ห้อเดียวนะตอนนี้นะฮะปัญหาคือทำมาก็ยังไม่วางขายด้วยไม่รู้ทำไมอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ก็ยังงงตัวเองกันนะว่าแต่ทำมายังไม่เคยวางขายเลยทำเพื่ออะไรทำมาใส่เองครับชอบใส่ไม่ชอบใส่เองฮะอันนี้ไม่เผื่อเอาวัยรุ่นบ็อกเซอร์เขาใส่กันเลยน้องเป็นเสื้อที่ใส่อยู่ที่เสื้ออะไรครับสวยนะครับเนี่ยพี่แบงค์ซื้อที่ไหนครับเนี่ยส่วนเสื้อผ้านี่ไม่ต้องพูดถึงถูกไหมล่ะมันจะมีอะไรนอกไปจากเสื้อดูไว้ครับเสื้อมันมีแบรนด์นี้แบรนด์เดียวครับน้องชายสั่งซื้อได้ครับพี่ขอช่องทางการสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook ดูไว้ครับแอดมินตอบตลอด24 ชั่วโมงพร้อมแล้วครับผมอันนี้วันนี้เป็นวันขายของเนี่ยอันนี้วันขายของขายวันเดียวได้ครบหมดทุกสปอนเลยดิราคาที่จับต้องได้ไหมขอถามราคาจับต้องได้ครับผมมีตั้งแต่แบบว่าเป็นเสื้อว่าเป็นเสื้อลายปกติแบบเบสิกคอลเลกชันที่ประมาณ700กว่าบาทถึง900กว่าบาทไม่เกินนะฮะเก้าอี้ยังไม่มีครับตอนนี้เก้าอี้สปอนเซอร์ยังเข้าได้นะอันนี้ยังว่างอยู่นะเพราะว่าตัวนี้แตกแล้วนะนั่งจนเก้าอี้แตกหมดแล้วนะฮะก็ยังว่างอยู่นะฮะส่วนในห้องที่พวกเชื้อโรคก็ได้คงเป็นแมงสาบใช่ครับ20-30 ตัวนะยังอยู่เยอะอยู่นะแต่ว่าล่าสุดฉีดไปแล้วนะรอมันกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมสวัสดีครับพี่ทำอะไรกันครับผมดูวาโลครับน้องชายของนุยโจอยากได้ยศ VP ในช่องเอ็ดวินนะครับโอ้โหไม่ต้องห่วงครับอันนี้1,500โอนเลยครับเมื่อก่อนสมัครวีก็แบบนี้เว้ยโจใช่1,500เอา VIP ไปเลยครับน้องโจถ้าเป็นยศดาบอ่ะพี่ถ้ายศดาบเท่าไหร่อ่ะถ้าเป็นยศดาบตอนนี้ราคามันแข่งกันอยู่มันวิ่งอยู่ตอนนี้ล่าสุดที่ประมูลไปประมาณ 4,200ไม่ไอโจแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดาบอ่ะทุกครั้งที่แบบว่าชวนไปบ้านหรืออะไรต้องอยู่ยันจบนะงั้นเป็นซับปกติดีกว่าอะไรเนี่ยไอโจไม่ให้โจว่าแต่เป็นซับปกติอ่ะยังไม่ได้เป็นเลยไม่แล้วปัญหาคือแล้วไอบาร์มึงเป็นดาบชอบกูได้ไงมึงยังไม่จ่ายตังค์ไม่ไอโจพี่ขายให้โจยังไงเนี่ยยังไงไอบาร์เป็นดาบช่องมึงเพราะว่าตอนนี้ได้ไงเขาบาร์ดาบเข้าตัวบ้านพี่ไงโอ้โหที่แอสซับไม่ใช่โอ้วันนั้นที่บอกกูว่าพี่แบงค์พี่เดี๋ยวผมเปิดสตรีมให้พี่ไอสัตว์ใส่ตัวเองไม่ได้ใส่ตัวเองไม่ใช่พี่เป็นคนใส่ให้ผมเองครับตรงนี้ใช่เปล่าเอ้ยโจน้อยใจนะถ้างั้นแปลกตังก็ไปโอนได้ไงไม่ใช่ไม่ไรพวกที่มันด่าที่โดนปลดแบบมันนี่เขาจ่ายพี่คนละ500ป่ะพี่บาร์500ปลดได้วันนั้นรับปลดแบน500รับดับช่องเรียนแล้วรับปลดแบนดีกว่าวะรับบทแบน500ที่กูรวยเนี่ยไม่กูรับบทแบนหัวละ100ทักมาแต่ว่าไม่ได้ละอีกตัดราคาละไม่โจพี่ขายต่อไหมเน้นเหมาอ่ะพี่จอนจะทำธุรกิจไปเดี๋ยวผมไล่แบนแล้วพี่ไล่ปลดไม่มึงแบนแต่พวกหัวร้อนเลยมึงเอาเลยไอพีมาปัญหาไอ้เหี้ยกับพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยดิเยอะครับพี่ข้าวกินด้วยวะไปสั่งเผื่อได้ดิผมขับแบลได้สั่งเผื่อได้สั่งเผื่อได้สั่งเผื่อได้มานั่งกินข้าวบ้านกูแล้วให้กลับไม่สั่งเผื่อนี่คือหมายถึงสั่งมาส่งห้องพวกผมอ่ะเดี๋ยวส่งบ้านกูอ่ะพอเขาไปแดกข้าวทีลำบากแล้วกูดูแล้วเนี่ยต้องสั่งไปให้พวกมึงถึงบ้านเนี่ยฮะอีเหี้ยไปแดกทีถ้าเป็นไอจอกูยังพอเข้าใจพอใกล้กูแต่กูต้องสั่งไปหาพวกมึงถึงนู่นรังสิตไม่ไอ้ที่โตโคราชมึงจะสั่งด้วยหรอสั่งพี่สั่งเดี๋ยวไปกินครับเก็บไว้ให้ด้วยพี่พูดพอดีไอ้เหี้ยเปรี้ยวมาเลยเหี้ยโตโคราชนี่ไม่น่าพูดนะเหี้ยโตโคราชนี่หนักสุดเลย
โดนเลย ไอ้ยแต่ที่เนี่ยสิ้นเดือนเรามีนัดกินข้าวกันนะเพื่อน ไม่กูอยากรู้ว่าลีกจะปิดแล้วบ้านฤดูกาลเนี้ยปิดแล้วเหรอเดือนนี้ เฮ้ยลีกพุธนี้ไงพุธนี้เตะไม่ใช่เหรอ พุธนี้มี พุธนี้เตะไง ถึงเวลาที่ผมต้องลงสนามแล้วเหรอวะ เอ้ยมาเหรอไอ้โกม ไม่น่านะ อะไร21ก็ออกไปถ่ายรูป ไอ้กูโคตรสวยเลยไม่มาหรอก ไม่ได้พี่ผมต้องไปถ่ายรูปแถวบ้านพี่อ่ะพี่แบงค์ หมู่บ้านงาน พุธนี้เหรอ เป็ดที่เป็ดคุณพุทธอะ เราไปดูได้ไหมให้น้องไปดูเดี๋ยวมันว่างมันก็เข้าไปไงไอ้เหี้ยบัตรอะเวลาไม่เรียกมันชอบโผล่มาเวลาเรียกมันชอบบอกไม่ว่าง ก็อย่าว่าผมไปบ้านพี่ตั้งแต่บ่ายพี่แบงค์ อะไร ถ่ายรูปแถวบ้านพี่พอดีเลย ไปลองจับไป If we go into Breeze and Jesse Vesh is not playing that Silva, but it's more about what is going to be going alongside it. Is it going to be Jet? How many other teams have been fooling around with trying to make this? น้ำตาโจนาธานน้ำตาของเด็กโจนาธานกินเหล้าเมายาโจนาธานโจนาธาน เพลงเฮียอะไรเนี่ย And of course, we're also very curious about stylistically ปัญหาร้องนะ how Swan's going to end up performing. I'm expecting a lot more aggression and a lot more cohesion coming from this team. ลองไม่จบเพลงด้วย ลองเราปิดไปหนีได้พี่ดูดิ ก็บ้าเป็นบ้าไปแล้วด้วย เอ้าไม่ใช่ครับพี่ เฮ้ยมึงกลับมาอีกแล้วเหรอ ตาคนเมาเขาชื่อโจนาธานครับ พี่แข่งจะเริ่มแล้วอ่ะพี่ เอาไว้ ซื้อของแล้วจะมา ต่อคุ้ม อันนี้เราต้องเคลียร์ใคร เอา พี่ งี้ไหมพี่แบงค์พา ฮารอนอีสปอร์ต ใครเปิดคิวแรก อะไรนะกูม ใครเปิดคิวแรกในเกมเอาไหม ไม่เอาไม่เขาไม่ให้เล่นในนี่กันเลยน้องพี่กูไม่ดีเด็กๆดูเยอะไม่ดีพิมพ์มาไอ้นี่ดีกว่าหลังมาดีกว่าอะไรไม่เอาไม่ดีไม่ได้ มึงดูช่องเจแปนเหรอ ต้องแปด เอไปที่เราเป็นแปซิฟิกดิเพื่อนแต่เดี๋ยวนะมันความไวก็เท่ากันไม่ใช่เหรอวะกูจะดูแปซิฟิกให้กูฟังไม่รู้เรื่องทำเหี้ยอะไรวะ พี่ไท อัน ย นี้ เหร คือ อ ใครจะเปิดดูก็ได้ มันได้ฟิลพี่มัน ใครดูก็ได้ มันได้ฟิล เปิดช่องไทยดีกว่า มันถึงว่าถ้าเรา มันฟังไม่รู้เรื่องกูฟิลเหี้ยไม่ฟิลอะไรทั้งนั้นกูมันอยู่แล้ว ไม่แต่จริงๆกูฟังญี่ปุ่นนะ โอ้เก่งซะด้วย เอ้ยมึงลองเปิดดิมึงได้ฟิลจัดเลยนะเจอกระตักกะอะไรเงี้ย เวลาพี่ดูเคาน์เตอร์พี่ดูคนไทยภาคหรือฝรั่งภาค เคาน์เตอร์ดูฝรั่งมันกว่า มันก็เหมือนวาโล ไอ้เหี้ยมะไอ้สัตว์ไอ้ภาคไม่มันโอเคได้กูดูฝรั่งละเอ้ยคุณเซลอีด้วยขอบคุณครับตัวละครขอบคุณครับขอบคุณเสียเซลด้วยครับ มันจะเน้นให้ด้วยมันจะเน้นด้วยพี่เวลามันภาคเน้นด้วย เหมือนเรือห่างยาวอ่ะช็อตนั้นอ่ะ เฮ้ยชัดเอว่ะมาแล้วแผนในตำราเฮ้ยบอกแล้วว่าโกวเนอร์มันเอากูบอกแล้วว่าโกวเนอร์มันเอาโกวเนอร์มันเอาจัด Governor, a lot of people had questions. บอกแล้วว่าโกวเนอร์มันเอา พี่เราน่าเล่นเก็บท่าแบนอยู่ อะไรนะ พี่เล่นเก็บนั่งเล่นท่ามันให้ด้วยท่ามันดี ไปเอคีย์บอร์ดนี่ไม่ใช่เหรอ มีช่องไหนพี่ช่องเจแปนเหรอ พี่ไม่แก้พี่รอดูดิ หน้ามันติดจอกันไม่คนเล่นวาโลหน้าติดจอหมดนะเว้ยดูดิจอจะดูดกับปากอยู่แล้วอะ เขาบอกว่าอย่าหานั่งทำท่าตามแบบนักแข่งเลยพี่ มันนั่งไม่ได้กันสายตาเสียหมดไอ้กู ที่มันหน้าจุ่มจอนะ ใช่สายตาเสียหมด แข่งเกมมาไม่ชอบทำเกมวิ่งนั่งหน้าจุ่มจอกันด้วย ไม่จะบอดเลยอ่ะ เมื่อก่อนเราก็ทำแบบนี้ เฮ้ยเฮียกูบอกแล้วโกวเนอร์มันเอาจัด มันช่วย ดูเอลลิท มาช่วยนะเว้ยมันช่วยนะถ้าเอาตรงมันทำให้มึงโฟกัสอยู่แค่ตรงนั้นไงเวลาหน้าใกล้ๆ ตาพังอ่ะ ใช่เวลาหน้าใกล้ๆจอมันจะโฟกัสแค่ตรงนั้นไง ตามึง ไกลแล้วก็ดูโอเวอร์นอไม่ใช่เหรอพี่เพราะเป็นวันนั้นคนภาคเขาเรียกโกวเนอร์นะเว้ยไม่รู้ว่าผมฟังจากคนภาคมาเลยนะเขาบอกว่าเรียกโกวเนอร์ ไม่แต่คุณเลิกเล่นพับจีแล้วนะคุณเอ็ดวิน แล้วสายวาโลเต็มตัว เฮ้ย ต้องสงสัยว่าเราเต็ม เดี๋ยว ตัวเลย หน้าคนใกล้อ่ะ หน้าแม่ง
in terms of his own performance. Governor another kill. ตาเสีย Here จัด in A main trying to ใช่ say this is my home. ไม่เขาบอกอย่างงี้สายตามันโฟกัสแบบว่าแปลกเลยนะเว้ย มันจะภาพมัวด้วยถ้าไม่ได้โฟกัสอะ ใช่ภาพมันจะ มอง เบลอ รอบๆอะมันจะ ใช่เพราะมันใกล้จัดไง เฮ้ยจังหวะนี้ยังไงเป้าต่ำนิดนึง อี๋ วิ่งนั่งพอดีเลยอะเฮ้ย Ui. Lenny tries to hold up tunnel, able to take down. เนี่ย one. เมื่อกี้ It's เอ็ดวินเก็บ information 2นะ enough for Talon. Yeah, no ไม่ถ้าเป็นผมเป็นคนที่เจ็ตเดินมาผมสะบัดเข้าหัวเลย In fact, I like it, right? They're very aware of the fact that okay, you're the one with a pistol. You could push out a bit. Yeah, you might have questions about it's a Sova, etc. But at the end of the ก็ day, ทีมซีเคทชุดนี้โหดนะเว้ยกูมึงดูผิดปะวะ you win the round, and then you're not giving away any extra weapons. You want to แต่ไปแล้วพี่ก็ศรัทธาทารอนเหมือนกันเว้ย long range เฮ้ย rifle. ที่วาดเหรอวะพี่ Bonus. ฝั่งที่ And ทีม good ที่เก็ shot บ from long range. NDG เขาไม่ถ่ายแบบแล้วหรอ staying alive behind the wall. เขาเปลี่ยนมาแข่งเกมมาน้อง Deep เขาชอบเล่น hit โซว่า from Envy, though. He's already all the way through Nest. I don't think they're going to suspect the time. เนอร์ถูกแล้วใช่ก็ผมนักพากย์เขาเรียกว่ากูเนอร์ Close in the distance. You gotta be able to, get a quick double tap in or something. Because if not, นี่ Envy เฮียเสือกแมนสแนปปืนพก might not be able to do all too much. High tide blocks off so much. Governor ไงอ่ะมาดิ clean up. เฮียกูเนอร์สาวเฮีย Sheriff, I think we get a Song lot Song of Song มาแล้วบอกแล้วมันโหด right at the end. เฮียล้อเล่นไงแล้วดูมันยิงอยู่อย่างเอาเลย Dropping มัน just เห็น the ปืน first ก็เหมือนเล่น one. วาโลแรน So เลย the importance with the Phantoms, and then you actually have the overdrive on Governor now as well. ไม่มึงจะออกจากวังวนพับจริงแล้วนะ You have some good capability ดูวาโลเพื่อน to push out จบเหอะว่าถ้าพี่แบงค์กด with เข้า the วาโลไปเล่น overdrive. ใช่ปะ Really แล้วมันก็ tight อยาก up อยู่ your ในพับ opponents. ที่เราหนักเวลาวาโลมันหนักกว่าที่ วาโลมันน่วงกว่าอีกนะเว้ยมันเล่น ใช่ แบบเล่นแบบเบื่อเลย ใช้คำว่าทรมานกว่าดีกว่าเพื่อนใช้คำว่าทรมานกว่าเวลาเราโดนยิงแล้วยิงสู้เขาไม่ได้มันจะทรมานกว่า อะไรอ่ะ So the question is for Team Secret. I mean, what is นั่นคือนรกดีๆนี่เองอะ ยี่ถ้าเวลาช่วงยิงไม่โดนนี่กูบอกแล้วหนักเลยนะ When Governor continues to push out into A shop. They're not going to push out right away. I like the patience from Talon. Wait for some early contact. You know เป็นผู้สาอะไรไม่นัก the พากย์เขาพูดเมื่อ opponents กี้ have to play a bit slow. They don't want to take any big risks just เชื่อมันปิด yet. แมปไม่ให้บุกขนาดเลยเหรอวะ Yeah, they've adapted Sot to thisว่ะ already. Oh, and look at this. They pull back. I mean, second cascade used maybe a bit of an extra investment in terms of utility, but the point is they pressured and they let them know that it's a Neon there with a relay bolt. มา Now แล้ they're trying ว to จั really ง just หวะ funnel นี้ them into นนทก A น main. นทกนนทก Checking นนทกนิวเพชรเหรอ around. พี่ Nobody's Yeah, here yeah. though. Poor thing. Team Secret just waiting things out. Yes, you've picked up the overdrive, but that thing กล้าเล่นนะทารอนเฮีย if it ดันมา doesn't ปิดแมป find จังหวะ any แรกอะ kills, so that might be their idea. However, you are อุ๊ย running ไป out หนึ่ of ง time, so ไปก่อน มาแล้วจะได้รู้ว่าโดนหลอกไม่โดนหลอก make a move. Van, however, seeing that they made a move, takes one out, tries to look for another, gets gunned down by Envy instead. A Oi. little bit sharper. ครูเอาให้ Maybe ครูเอาให้ Cruz Made, hiding inside of the made. cove though, Oi. turns back around, Oh. doesn't expect to play from halls. Here comes Governor, picks up the Vandal, Hey, hey, hey. tries to Oi. wall bang, can't quite find all too much. อย่ารู้ไปดิ Already a ปื lot น of ปืน damage แม่ง done. โคตรเท่ Oi. จ้ะ Very easily could get at least ปืนใหม่ไงปืนลายน้ำไง low. Still a very doable round for Talon, trying to lead with a โอ้ยเฮียจิตบอยตายฟรี The comms just not there about Jeremy potentially still being around the switch. ดุ้ย A bit of that mix up of a 50-50 angle or something. I'm not too sure, but เอฟแน่ whatever. เลย It's เฮีย down to Governor's shoulders right now, and with a 1-on-3, กินโคตรเฟี้ยวเลยว่ะพี่ with a Kuronavi Vandal, it's just a little bit too much. ยุคจีเดไม่ใช่ We don't want คนละอันกันเลยอีเวน too much too early, but of course, I mean they've talked about how obviously great credit to Jet Boys, who is the one who mainly has to try to catch up to this language barrier as they've switched to a primary English เฮีย calling. ยังอุตส่าห์จะตัดอีก Everyone นะ has experience ไอ้ calling คอ in English and communicating, so it could be part of that. But just something about it, maybe be pressed for time. กูอยากเห็นหน้าคนออกแบบปืนวาโลชิบหายเลยว่ะ Bonus round, you're still getting away with แล้วมันก็ถนัดออกแล้วเลย ไอ้เฮียแม่งออกแบบได้แบบว่ามาเรื่อยๆแบบว่า เท่ทุกแบบเลย แล้วแบบแม่งล้ำชิบหายเลยเฮียอยากรู้มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เอา วะ แร เฮี ง ย บันดาลใจมาจากไหนดีวะ What a เออ way เออ for มันเอา Envy อินส to ปาย คือมึงเข้าใจป่ะว่ามันออกแบบว่าแป๊บเดียวออกแป๊บเดียวออกใหม่อีกแล้วอะกูเลยงงว่ามันเฮียมันคือมันเกลียดทุกวันนั้นนะ อยากรู้ว่ามันแบบว่ามันมีมุมมองในการครีเอทพวกนี้จากเฮียอะไรวะ ได้แบบว่าลายเวลายิงตายแล้วขึ้น Although it's อะไร great เงี้ย earlier, มันเก่งอย่างนั้นมันเก่งอย่างนั้นหมายถึงว่าการออกแบบมันอะมันเครียดดี and you can see เนี่ย that คนออกแบบ Jeremy เต็มจัดเลย just เฮียแล้วคนซื้อโคตรเยอะนะสกินวาโลเนี่ย ผมว่ามันหาคนจากทั่วโลกอ่ะพี่ถูกปะล่ะ อ๋อไม่ซ้ำคนเหรอ ใช่ผมว่ามันจากทั่วโลกป่ะ กูเงียบเกินไปนะพี่กูไม่ได้ชมพวกมึง เป็นฟิลที่แบบให้แบบคนทั่วไปส่งมาให้ดูอ่ะแบบ ใช่ใช่ ใครได้รับเลือกก็จะแบบอะไร ได้รางวัลได้นั่นไป อ๋อมันช่วยกันออกแบบในความหมายที่ช่วยกันออกแบบ ใช่ That's a rude awakening. Team Secret just trying to find ways still, but เชื่อโกเนอร์มันเอาอยู่เลยว่ะมันโผล่มาตัดเนี่ย they're not รอบ quite มันติดผม able ว่ารอบมันติด to ว่ะพี่ find รอบ all ไอ้เหี้ยทีมซีเคทเดินกันอยู่4 คนเหี้ยเพื่อนตายไป1แล้วไอ้สัตว์ยังไม่ทำเหี้ยเลย And
with so many early aggressive plays. แฟนอาร์ตนะพี่ใช่แฟนอาร์ตใช่เขาเรียกว่าแฟนอาร์ตคนชอบเกมช่วยออกแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เงินรางวัลไปอะไรอย่างเงี้ยน่าได้เยอะด้วยดูละแบบวาโลไลออดอะเชี่ยเฮ้ยหัวแตกโอ้ย Nowhere to go for Team Secret. Yeah, Recon just confirms even more, so they know it's very much so an investment into the A site. As long as everyone here stays tucked in, it's ผมดูแข่งอเมริกาคนหนึ่งที่ตอนนั้นพี่แบงค์มันเล่นไปยัน2 ตาย 20อะถ้าเป็นเราจะนับงอมปะวะ เล่นอะไรนะมาเล่น2 ตาย 20อ๋อไอตัวว่าตัวคอนโทรลอะไรเงี้ยเหรอ มันเล่นวันนั้นมันเล่น KO มั้งแบบนี้แหละใครไม่รู้ในอเมริกาสักทีมนึงอะมันเจอพวกเอเดมอนวันนี่แหละ เชี่ยพวกเดียวว่าจะโหดเลยสัตว์ มันต่อ ไอชุดใหม่ป่ะชุดใหม่ใช่ป่ะชุดใหม่ป่ะ ใช่ใช่ ยี่ชุดใหม่แม่งโหดไอสัตว์ยังแม่5 คนแม่งเก่งหมดเลยเชี่ย พี่คิดว่าถ้าเป็นเราจะโน้มขนาดไหนวะขนาดนั้นนะ ไอ้ก็ได้พี่จะกองให้พี่ลืม ผมว่าน่าประสาทแดกนะ Works very well in timing with Governor's pushouts in these first สาดแรง games ดิ as เฮีย well. ดูดิเฮียแต่ละทีมไอสัตว์ I mean, whatever ไม่ยังโหด that Talon had, ไอ้เหี้ย2 ตาย it has 20 been working out. ไม่เว้ยมันทำให้ความมั่นใจหายเว้ยเวลาโดนอย่างนั้นอะ But hopefully ตอนแรก it's มัน sorted out มันไป0ประมาณ ASAP. 0.12มั้งพี่แล้วมึงยิงกัน ไอ้เฮียโดนอย่างนี้ความมั่นใจหายหมดเลยไอ้เฮีย Whatever it is, still, I ไม่ mean, แต่สกอร์ทีมมันอะ kills for 0-4เว้ยพี่ kills, แบบว่า and ไม่ได้ you แบบ can ว่าส่ง definitely เลย see อะ that อะไร this วะแต่ is ตู the ทีม element that Talon has brought to this map. NRG เป็นทีมปีศาจแล้วพี่NRG ไม่งโหดเฮีย have to play ดู it ผู้เล่นมัน5 คนดิ You even have the double controller. The harbor can help with pushouts as well, and that's the only way you're going จั to ด feel ไหมพี่ comfortable. ไม่ได้เล่นแล้วครับบาลงผมลบทิ้งไปแล้วจากเครื่องผมอะ Like พี่แบง breathing. ค์รู้ไหมว่าเมื่อ ไอ้ วาน สอนวายังไง It's working. พี่แบงค์รู้ไหมว่า Now ที่ the พอร์ต question อะ is you have 4 ชั่วโมงวะ 4 ชั่วโมงใช่ 4 ชั่วโมง ไอ้จ๊อบบอกอยู่ว่าเมื่อวานมันมีปัญหา4 ชั่วโมง But Team ตอนแรก Secret, เมื่อวานผมติด they ตอน do บ่าย have ผมว่าจะนั่ง tools ดู to คู่ answer ไอ้นั่น to น่ะ this. ไอ้ One บี way or another, whetherนั่น it's น่ะ you always go in as 5 โอ้ and โห you start to ไม่ดู rush ละ and make sure that they can't just comfortably push out, have a good post plant, or do you ก็ always บอกให้ wait for ฝั่งไหน the อะ picks? กล้องเวลาดูวาโลอะ And ต้องไป that's ฝั่งไหน up to you ก็ to แบบว่าไม่ decide. บังกับ Obviously, คิว they ฟีด can't อะ discuss it here, as we do have a tech pause on a timeout. But we'll see เพราะ what มัน the ได้แค่มุม adjustment นี้ is, นะคนดู because this has now been ซ้ายบ a นปะ consistent story. in the ซ้ายบน past พี่เสยวางซ้ายบนกัน first ซ้ายบน round. นี่พวกซูเปอร์บัส บนๆอะ วางบนๆอะขวาดิ เอา ข ดิ วาบนขวาบนไม่ ขวาบนไม่ใช่เหรอวะ เหมือนจะขวาบนนะที่พวก คิวฟีดมันคือซ้ายไม่ใช่เหรอวะ You are pushing out a lot, although it เออ can เขา พี่ วาง มันคือฝั่ง ขวาพี่วางขวา อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ ประมาณขวากลางอะขวาบนนิดนึงอะบนกว่ากลางนิดนึงอะ And we saw that in round 3. Despite ไม่บังอะ good ideas ตรงนั้นแหละพี่ถูกแล้วลงมาอีกนิดนึงพี่ลงมาอีก Yeah, นิดนึง I'm curious. I'm curious how, because I want to see how Team Secret answers back, because I have faith that วัน they นี้ will. วันนี้วันนี้วันนี้ I นั่ง wanna วัน see นี้ what Hex เอาวาง Base กัน looks ทันเนี่ย like พี่อะ from Talon. Because the attacking side, I think we โอเค have แล้ว some good ideas on how Talon expects to play around it. ก็ปิดแบบไปเลยพี่มันปิดแบบไม่เวิร์กน้องแจนว่าบางทีคนดูแบบมันดูมันเห็นแบบไงมันดูสนุกกว่า Setups as well, and then the neon still there available for the action. Yeah issue with things like the fast lane. But on this defensive side, if they ไม่ keep มี getting คู่ไหน away น่าติดตาม with these, and I เท่า wouldn't กับ say แจ็ it's ค for วี free. เมย์แล้วชั่ว I โม would ง say นี้ a couple of these. กูนั่งดูทั้งคืนเมื่อวานกูนั่งหาติ๊กตอกดูทั้งคืนไอ้อ้วน จังหวะปล่อยบัตรขวาแล้วหลบ Just แล้วก็ is Governor แทง getting สวน that อะ first kill. I mean, repeated so many times. This map could be over that จังหวะฮุกซ้ายสมาแกแฮร์กูดูอยู่ แล้วก็หลบสมาร์ทเจโฮต่อ Team Secret supporters. Oh yeah, we've got supporters on both จังหวะก้มหลบหมัดแล้วแจก4 หมัดรัวแบบสมาแกอะ sides. Very กูดูตลอดเลยกูดูอยู่ fans. และแจ็คพระโพเป็นมวยด้วยไงปัญหา ต้องมานั่งหาดูเฮีย They talk about it themselves. They were so close, and not ต้องมี necessarily นะ in ผม terms ว่า of ต้องมีขึ้น scoreline อะ at สัก the ยกห very นึ่งอะผม last ว่าน่า match จะ that มัน always matter, but they always พูดดิ got to the match that ยากกว่า mattered กู to get to Masters, to get to Champions, and then they just weren't able to clinch that คิ ticket. ดว่าถึงมือพี่หนุ่มปะ Now they say we don't think our ideas were wrong. All we need is to kind of justพี่หนุ่ม shore เลยเหรอ up a little bit more พี่ว่าเขาไม่น่าไปกล้าไปออกนะ One change on the roster. เขาเคยออกแล้วนี่เม ไม่ว่าจะหมายถึงว่าอันนี้รอบล่าสุดอะเขาไม่น่ากล้าไปออก เขาไม่น่าหรอก And how we see how we do against เพราะมันเป็นกระแสนี่แรงอยู่เหมือนว่ามันก็แรงอยู่ โอ้ยต้องแรงแหละ ไม่น่าไปออกหรอก ต้องแรงแหละ Enough though. ไม่น่าไปออกแน่นอนเพราะว่า We're แผ all นแมน banking a lot on this เช่น first จะแบบว่า kickoff ติ๊กต็อก match. กูต้องมานั่งตามดูเลย There เฮีย might be a lot that changes up. นั่งตามดู TikTok อย่างมันเลยเมื่อคืน There are some snacks in the crowd because of our awesome pop-up booths at this entire event. Yeah, there's pizza at the pub downstairs. So if you are here and ไม่แต่ด้วยความที่ผมว่ามันทำคอนเทนต์แรงคู่ด้วยครับมันแบบว่าคอนเทนต์มันแรงไงใช่ปะมันก็อย่างนี้แหละมันก็เลยกระทบกระทั่งกัน grab a drink. Grab me a slice. แต่ว่ามันโหแม่งก็เดือดทั้งคู่อะที่ว่าผมดูอะ นั่งดูหลายมุมอะ I'm all for it. A trial by fire, let's go for it. I've done my share in my เออ past อัน years, so โค้กซีโร่อ๋ออันนั้นผมก็ดูแล้วอันนั้นก็ดูแล้วอันนั้นก็ดูแล้ว Rewarded with pizza. อันนั้นผมก็ดูแล้วเหมือนกัน Pretty good deal, right? Right. ที่ควักขึ้นมาเลยอะควักมาโผล่ข้างกระจกปุ๊บปุ๊บปุ๊บโผล่มาที that's not quite what I'm looking ร้อย forward to. Rigorous. Yeah, you're just gonna push me to deep end of the pool. But I mean, main thing is
ไม่ผมไปนั่งดูไอ้นี่คนดูไอ้พี่โยนักกล้ามอ่ะผมไปนั่งดูอยู่ที่เขามาออกไอ้ของพี่ศักไอ้ศักพี่ศักไอ้สักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นั่งดูอยู่พี่โยนักกล้ามอ่ะนั่งดูอยู่นั่งฟังทั้งสองฝั่งอ่ะเดือดอยู่พี่ศักดาวดำใช่ผมนั่งดูเมื่อคืนเองเพิ่งดูเมื่อคืนเองดูแล้วผมดูแล้วเขาก็ดูเก่าอยู่นะเที่ยหุ่นมันแบบว่า เห็นหุ่นแล้วดูทรงแล้วถ้าเกิดโดนตบแบบว่าโดนเอาแบบมือเขาอะมึงเห็นมือเขาปะตบเข้าบ้องหูกูอะหูกูน่าใช้การไม่ได้ไปทั้งชีวิตอะอีเหี้ยตัวแบบหนาๆเลยอะแบบหนาๆเลยอะหนาแบบหนาจัดอะมือเขาได้จับแบบปิดหน้ากูสนิทเลยนะข้างอะโอ้เข้าใจเลยเหี้ยตัวใหญ่จัดหนาด้วยผมไม่นั่งอ่านคอมเมนต์บางคนแม่งบอกว่าเขาหมัดหนักกูอยากรู้มึงเคยโดนหมัดเขาแล้วไงวะงงอย่างเดียวเลยมึงเคยโดนหมัดเขาแล้วไงวะ ช่วงนี้นั่งไอ้นี่มีให้ตามเยอะผมไปนั่งตามอ่านตามดูอยู่เดือดอยู่แต่เมื่อคืนติ๊กต็อกเล่นผมเสิร์ชหาทั้งคืนติ๊กต็อกเพราะผมหาดูหลายมุมไงก็คือตอนข่าวมันออกประมาณตอนผมดูข่าวตอนประมาณ4 ทุ่มมั้งแต่ว่าผมยังไม่ชัวร์ว่าเฮ้ยมันเรื่องจริงป่าวเขาใจว่าคอนเทนต์ตอนแรกผมเข้าใจว่าคอนเทนต์ว่าตอนแรกเข้าใจว่าเขาถ่ายคอนเทนต์กันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มาเขาบอกไม่คอนเทนต์แล้วถึงสน.แล้วมีไลฟ์สดด่ากันแล้วไปกันใหญ่แล้วโหดอยู่เฮียแล้วผลักกระเด็นเลยสัตว์เมื่อวานผมไปดูคลิปฝั่งที่เขาบอกว่าผลักเมียฝั่งพี่แจ็คอะเห็นละผลักกระเด็นเลยเฮียผลักแบบเจ้าเรื่องอะไม่ได้ผลักแบบว่าแบบดันออกอะผลักแบบเจ้าเรื่องผลักแรงๆอะดูว่าเราไม่อยู่ในเหตุการณ์ว่ะเราพูดอะไรไม่ได้หรอกเราเป็นแค่ผู้ชมเว้ยเราเบื่อหมดมันไม่แต่ผมงงอย่างเดียวคือตอนที่ต่อยกันแล้วอ่ะคือทุกคนแม่งยังแบบงงกันหมดเลยนะเว้ยหมายถึงว่าคนรอบตัวตอนแรกจะเข้าใจว่าถ่ายคอนเทนต์อยู่เลยมึงเข้าใจปะเพราะเอาจริงถ้าเกิดว่าแบบว่าสถานการณ์แบบว่าเขาคิดว่ามีเรื่องกันอ่ะแม่งน่าตะลุมบอลไปแล้วแบบช็อตมั่วบ้านงานอ่ะว่าแม่งมั่วบ้านงานคนแม่งคงไม่น่าจะตะลุมบอลไปหมดแล้วคนเข้าใจว่าถ่ายคอนเทนต์เว้ยเพราะว่าตากล้องก็ยังยืนถือกล้องถ่ายอยู่เข้าใจปะผมก็คิดว่าถ่ายคอนเทนต์นะเว้ยยาวผมว่างานเนี้ยยาว กูว่ายาวไวกูมบอกนะ ขอ ว่า เนี่ยยาว อย่าบอกนะว่าเทคพอสกู4 ชั่วโมงอะอย่าทำกับกูอย่างนั้นนะว่ากูขอ อย่าทำกับกูแบบนั้นนะเทคพอสกู4 ชั่วโมงอะ จากจะแป๊บเดียวเหรอ เทคพอสเอากู4 ชั่วโมงกูเซ็งเลยนะทำออกก่อนจะเป็นไหมพี่อย่าเลยสัตว์หาเรื่อง เฮ้ยมาแล้ว หาเรื่องไม่เอา You know, skills, those talents are You still say very put who, much huh? prevalent in Tenny's, in Lenny's toolkit. And at นั the กแข่ง same วาโล time, ถ่าย having been ถ่ายทัน studying กันนะ under พี่ Team Secret, under Warbirds, under Jesse มัน Vash, พี่ว่าการแข่งขันมันสูงกว่ากู definitely have picked up quite a bit. การไปต่อแม่งดู All แบ right, บ well, we are back. ยากว่ะ Ladies and gentlemen, การแข่งขันมันสูงเว้ย no deja vu. We don't like to live in the past here, and it's going to be round 4. Rifles, แต่ถ้าเก่งไปโกโบได้เลยนะวาโลอะ Team Secret, and of course มัน Talon ยากว่ะ now พี่แมน buying มัน up ไม่ได้เหมือนแบบ after มัน that ใช้เวลา bonus in 2 the ปีนะ previous one. จะไปโกลบอลอ่ะ เข้าใจว่ามันยากแต่มึงอย่าลืมว่าการแข่งขันมันก็สูงไงมันก็ไปเพื่อได้เจอทีมระดับโลกจริงๆอะ The next round, อย่าว่ามันเดือดเหมือนกันอะ trying ถ้า to พี่ set พลาด up for ปี that ใช่ป่ะพี่ execute ก็ต้องรอ crowd อีก 2 first ปี in. นะเว้ย Jeremy dashes right through. โอ้ย but เฮียจุดบอย stunned up thanks สวัสดี to สัตว์ Relay. Governor doing God's work. Second kill going through, and that's โอ้ just โห a เฮีย huge แม่ง wall เซต right อัพ in front of Team Secret. They cannot. ยังเข้าผ่านประตูไม่ได้เลยอะเฮียดูทารอนเซตอัพดิ Relay bolt. And you could just tell Jeremy wasn't quite expecting that one. Not really sure where. เฮียคือแค่เข้าผ่านประตูยังลำบากอะมึงดูดิ Swivel on a beat, which ไอ้เฮียเซตอัพแม่งเอาเรื่องจัด shuts him down. And Governor now already taking mid. มาแล้วโกเดอร์เอาให้ ตอบแม่งโคตรติด Can't อ่ะพี่ find a 8 beat ต่อแล้ว against the 8-0 duelist of นะ Talon. แล้วมึงดูมันยิงดิเฮีย Now two มันออกมาตัด players. มันให้แจกนัดเดียวแล้วมันกลับเลยอะ Talon อย่าเผลอ starts ตาย with มันกู this ว่าออกมาตายบอกแล้วตาย one more head. โอ้ยตายกูว่า One more ตาย Get บอก that แล้วมัน goal. เอาเฮียบอกแล้วมันเอา บอกแล้วมันเอาโกเนอร์อะมันเอาจริง แม่งยิงโคตรเข้าเลย 10-0 แล้วครับ4 วิน อันนี้ ตัวนะ ทีมทารอนนี่เขาคนประเทศอะไรวะหมายถึงว่านัก เกาห กี ลี ฬา เกาหลีไทย ผสมเหรอ เกาหลีไทยใช่พี่เกาหลีไทยมีการว่านะพี่ He's สุดๆนะ here
And he เกาหลี2อินโด1มั้งแล้วก็ไทย ใช่ 2 สอง over 2 kills per round so far. Sure, only 4 rounds. แต่ไลน์อัพนะตอนนี้นะเพื่อนไลน์อัพนะตอนนี้ที่เล่นอยู่อะ He's taking fights and taking แต่ว่าธงอินโดวะอินโดวะก็ดูมันมีคนหนึ่งอินโดไม่รู้ไม่ชัวร์ว่าธงอินโดบอกไม่ชัวร์ว่ะ He's not overheating all too much. เกาหลีอะ2แน่ You know, pushed even more into B, but he just held his ground ใช่ปะ and then peeked back out. เกาหลีจะสองตัวเดอร์กับแบนอะ Now เกาหลี onto the next. เกาหลี Jeremy สอง tries to do the same thing แม่ to งไล่ his ทุก different ตาเลยว่ะ side, but still โอ้โห leaves คนนี้ all แม่ง too much มึงดู so ดิ much มึงดู to ดิ open มึงดูดิมึงดูดิได้บุกปะล่ะไอสัตว์ได้บุกไหมล่ะ Take them down.ได้บุก Jit ไหม Boys ล่ะ Lenny finding a double เฮียยัง on ผ่าน their ประตู own. ขี้นี่ไม่พ้นเลยสัตว์มึงดูดิ Sure, a weaker round from Team Secret, but if you're นี่ครูสั่งแผนเอาไว้กูใช่ครูเป็นอีเกมปะ By the way, it's not ไม่รู้ that ว่ะ late พี่ into the เนี่ยผม game. ไม่รู้เลยใครอิน We're เกม only ไม่ครูมันคือตำแหน่งอินเกมไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่เหรอ ใช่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 ปกติส่วนใหญ่คนเล่นสโมองจะเป็นอินเกมอะเกมเนี้ย See if it works. I mean, sure, you kept note of Governor's previous position, but ใช่หรอคนเล่นสโมกเกมนี้จะเป็นเกมแบบอะไรกู ใช่ใช่พี่ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ อ๋อไม่เขาดูว่าไอคนชื่อลินว่าอะไรวะเขาดูเล่นเหรอเล่นเน่เหรอ เล่น มัน เล่น เล่นเหรอ มันจะมีคนเล่นสโมกกับไอ้นั่นปะส่วนใหญ่ที่จะเป็นอะคนส่งของอะ เอเดเนลวะ ใช่ใช่ไม่ใช่เอเดเนลพี่อินดิเคเตอร์ปะที่เขาเรียกกันอะ Just a wide Editor. Jesse Bash this time. Governor overheating a little bit too much. Can't compliment him. And it's going to be Jesse Bash finding yet another. B site is open this time. ทำไมด่านนี้เขาเลือกตีเฉพาะบีไว้กู that does allow him to ผมก็ continue ไม่ to รู้ play ได้คนไทยครูจิตบอย Alright, there it is. Can't go for the flank anymore. Toxic screen is an obstacle and they're trying to make their way through ถ้า it, กับตอนนี้ waiting คน for ไท it ยอยู่ to ใน drop ลีกกี่คน down. วะพี่3ปะ Meanwhile, the สาม rest สาม of Team Secret just holding their 4 aim. ถ้ารวมเซิร์ฟก็เป็น They're 4 คนไทยที่อยู่ในลีกจริงๆอ่ะ เฮ้ยอ่ะ DG jumps up and that reveals a little bit more. Snake bite, Good however. snake bite. And that means Borkamaster kind of reposition. However, timer is ticking. And given what Ui. Team Secret has, Ui. it's a little เดี๋ยว bit เก็บหมด more. เฮ้ย เฮ้ยเฮีย อะไรวะหน้า Oh, this guy. What the fuck? He's been waiting to get back to be ที able ม to ที่กันอย่างพลาดเลยอ๋อมีสแกรี่กูมสแกรี่ Governor still given that primary duelist position. กูอย่างพลาดอะสิเข็ดแบบนี้กูบอกเลย Get some ยาว frags on จ the นแล้วปะ board. ใช่ยาวแล้ว Pushing up, playing off of his teammates' contacts. He manages to find all those frags. ไม่น่าเสียเลยวันเนี้ย We saw him on T1 last year. ตัว He เยขาย was ฝันจัด very อะพี่ดู capable ไม่ as ได้ a พี่แบง duelist, ค์ sometimes flexing off the ไฮไลท์กลุ่ม different เยอะเย but ขาย maybe ฝันเด็ก freed up ชาว just ไท a ย little กัน bit อะ more on this talent esports. เอ เยอะ เอเทเหรอ เยอยู่ทีมเดียว เยอ๋อเย ทำไมวะโหดเหรอ ก็ไม่ก็ได้อยู่แต่ก็ไม่ได้โหดเวอร์อะ ไม่หวือหวาปะ And now the timeout does ไอ้ไม่เวอร์เหรอไม่เวอร์เหรอ ลองดิกอะ เห็นบอกไม่เวอร์นานแล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่ previous one I mean they were prepared for it they โอ heard เม the นเขา cascade โด so น they เนิ go ร์ฟ for อะ the wide peek the double swing ไอ้ด่าน้องพี่นับว่าคนไทยไหมคนไทยเกณฑ์ทหารคนไทยเพราะด่าพ่อกูได้ but then the พี่แบงค์พ่อมึงตายอ่ะคนไทยถ้าพูดได้อย่างนี้ได้คนไทยแล้ว post plant คนไทย was a good idea but talent ใช่มาดูย้อนหลังเอามันเป็นพูดไทยพ่อมึงตายช้ากว่าคนไทยทั่วไปอีกคนไทย making sure that they have a trade เป็น member เล็ก ready. มาแข่งวันไหนวะพี่ Yeah, now that it's down to 5-1 as well, it's ดูว่ะ at some point you're going to be ชุดจริ stuck งแม่งโหด playing กว่า catch up. So a lot นี่คือดูที่มีไอ้นี่ใช่ไหมที่มีจริงด้วยใช่ไหม Team ถ้า Secret ชุดจริง that อะโหด the blind kind of แม่งไม่รู้วะ diving in from นี่มันเปลี่ยน Jeremy แค่คนเดียวเองนะเว้ย work out. And เออ Governor เปลี่ยน is แค่คน such เดียว a โมเมน huge ตัมที่ issue. เปลี่ยนเลย เออ Looking at how เปลี่ยนแค่คนเดียวอะแต่ความโหดของทีมแม่งดูหายไปเลยอะ ไม่ด้วยความที่ว่าจริงมันเป็นคนที่เล่นไววะและเคมีมันเข้ากันไปแล้วว่า5คนนั้นอะแต่พอเปลี่ยน And if คน you เล่น ever ช้ามาก watched กว่าแม่งเลย Coach Frost in any of the previous teams has been on or even during โห the ดด้วยเฮีย offseason, เฮีย like, จริง he อะ will โหดจัด always have a lot to share. He's just ready to just pump มันคือ out ตัวยิงเว้ยกลุ่ม information any chance he gets for the players. ผ The มว่าส question ไตล์ always ทีมมัน becomes โดดเด่ can น they มากกว่า digest it, โด but ดเด่ it นอะ seems like they have a โอ lot เนอร์ within each other ตายแล้ววะ for kickoff. มาแล้ว we're seeing ปืน another ใหม่ปืนใหม่ outlaw. ไปสอง Oh, and the ปืน collapse! ใหม่ปืนใหม่ยังปืนใหม่ Half armor, you get chewed right through. Relay bolt now just to keep them at bay, Hey! and he Iya, still cheat doon, attempts away on that ไอ้เฮียจี๊ด overdrive. โดนด้วยว่ะ Does tag up Borkum for a little second. He's down to half HP. The rest of them all pinned down and stuck inside of this เอา cage. เรื่องว่ะ I mean, if you watch ทำอะไรก็ดีนะ Goner ACD Pacific Panel, Benkai tried to tell him he's not the governor around โอ้เรียบร้อยไอ้แบร์ยิงฟรีแบร์ยิงฟรี Now his governor is here to Ow! stay. Yeah, he looks อะไรวะ pretty menacing in that video. Governor's a pretty decent actor. That's what I found out in all these extra content. If you Yeah. look at the surf announcement video น่า from ยิงฟรี Alan, สัส Governor's shocked face is like legitimate shock. Yeah, not to mention the ๆไม่ตีแตกยากว่ะ like, ถ้าเจอทารอนเล่นอย่างเงี้ยมันตีแตกยากเว้ยวินนี่น่าได้ไม่เสือกไม่ได้ด้วยแหละวินเมื่อกี้ big brain, everything. That I mean,
The mastermind, excuse me. Yeah, but so far, he's not going to need that backup plan for his career because this is a great first showing and a good call on the outlaw buy as well. You have so many creds, but yet you want to make sure you're ไอ้คู่เด็กก็โหดอยู่แล้วพี่เมื่อวานพี่จ่าของเจสันนะไอ้คู่เด็กมันโหดอยู่แล้วเฮียโหดได้เคาน์เตอร์แล้ว Yeah. Also, just a good call of like previous rounds, you know. ไอ้คู่เด็กก็อยู่ไทยลุงไงไม่เหรอตอนเขาแข่งเคาน์เตอร์อะ So probably they're gonna go. Wait, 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 wait. It's a good call. It connects onto a third. Jesse Vash now trying to go for the close range. Hey! Governor and Lenny swapped over the shorty. You can still shoot me for days. I'm เป็น gonna ไง take ล่ะ it มึง down. เป็นไงล่ะมึง Oh, it doesn't matter if the outlaw only has 2 shots. We'll just add เป็น 2 ไงล่ะ more มึง to the shorty. That's 4 shots always at the เฮีย ready. เป็นไงล่ะมึง ผมว่ามีถึง30ตัวว่ะ It's งานเนี้ another 2 plus 2.แล้วแม่งโหด Oh man, that collab hurts. I mean, Especially for the player behind. yeah, this is just what a read from. เห็นโกเวอร์เดอร์ผมเหมือนเห็นไอ้กูเลยไหม Good shots from Governor too, and good movement from Neon at the end. I จริ mean, งนะ you เว้ย really want to dig all the way. คนที่ to โกเวอร์เดอร์ยิง the อ่ะ management of it. คือไอ้กูม Definitely. อ๋อ 15-1 and ไม่ใช่ 5. ผม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ 15.0 KD, 7 rounds into his first match in BCT Pacific. 15ตาย1เพื่อนคิดว่าเราพี่ Go towards the next round. บอกแล้วมันโหด As well. 15ตาย1 นั่นเก่งจริงนะเว้ย That dimensional drift available. เฮีย มึงรู้มันยังเด็กอยู่เลยไม่ใช่เหรอไอ้กูม Cancels out It's a any dick, now, potential dick, Viper's dick. pits. มึงไม่เอาแบบนี้บ้างวะแล้วไปโกลบอลไว้กูมกูไม่เข้าใจมึงเลยว่ะ เอาตรงนั้นถ้าผมแข่งวาโลผมยอมแข่งพับจีดีกว่า Oh พี่ no, but it allows for Jeremy to find an opening pick. And then the มัน trade. มันไม่เหมาะกับคนไทยหรอกพี่ Jeremy วาโล was อะ trying to get ready for เวิร์ it กเหรอ too, but นะครับว่าเส้นทางมันยากผมว่ามันไทยฮาร์ดด้วยพี่แบงค์ Now you've lost your head. สมมติว่า Team secret. การไประดับโลกอะเกมอื่นมันใช้เวลาปีเดียวใช่ป่ะ It's gonna be that much more difficult to แต่ push กับ through. วาโลอะพี่ต้องใช้เวลา2 ปีไงเข้าใจปะ I would have to ไอ้เหี้ยแต่ไปแล้วไปยาว มันก็ไปไม่ยาวนะไปแล้วอยู่ได้ it's 2 ปี only so rough on ไอ้เหี้ยมีเป็นใจลีกมึงต่อยอดไปได้อีกแล้วมึงเล่นฟอร์มดีมึงก็ไปอยู่ทีมระดับโลกอีกถูกปะล่ะ Obviously, ก็ it's ถูก a great wild แต่ card. มั It's น a ก็ great พูด weapon ยาก to try to get the first pick, but as soon as they get picked off, where you spend too much time, you just don't have a great way to. ถ้าเจอไดแรงผมว่าพี่หัวปวดถ้าเจอไดแรงกูเลิกเล่น Still available for Envy. มันน่ายิงกูจนกูเลิกเล่น KOs. They've gotten aggressive before. Oh, there it is. เพราะกำแพงมันเยอะเว้ย Flash พี่ out. วาโลอะ Toxic screen timing. มันหลาย ดู เรื่ มั อน ง ยิงดิ Blocks off the flash, allows for Governor to tap away, and he just finds them through that. แม่งยังว่าแค่แม่งไม่พอแม่งแค่แม่งไม่พอเลยนะก็ภาษา เล่นเกมมันต้องได้ด้วยนะแล้วภาษาต้องได้ด้วย ไม่ภาษาอีก ภาษาอีก Right through the toxic screen. He's like, my Wow. gosh. That went a little bit too haywire. Borka managing to bring things back under Team Secret's control. They picked up อุ้ย players, they picked up the spike, but here comes Ban. Oh, dimensional drift. What is this? ต้องดูดิมึงดูดิ Back to the มึงดูดิ shorty. มึงดูดิมึงดูดิเฮียมาดิ Jesse ตัด Vash, the veteran, the Jesse experienced all player, cool. and he's still here to frag. กู Cruz though tries to fight back with the op, has to reload. พี่ว่าครูอะ It's gonna be good enough. ปัดเก๋าเกมอะ just makes him think about the other angle for just เป็นไงอะ Swapped ปัด over เก๋า to the เกมอะ middle. A ปัดเก๋า simple เกมอะ burst closes things out. กูไหมล่ะ Jesse บอกแล้ว Vash's กูไหมล่ะ reactions, not quite enough up พอ against เล่นไงใครแม่งหมิ่นทีไอทารอน Cruz ไง a good read in that very last second. Expects the บ้า possibility of โค Jesse ตร Vash trying to get ahead of that cascade. He wins the 1v1, ทำ but ไม that was a potential ทำไม Jesse ดู Vash เยกับ moment there. The ไอ้นี่ hero คาร์บอนอลเล่น moments คนละรูปแบบเลยวะ that we นีออน come to เฮียเกมเนี่ยมันเก่ง from the เฮีย leader of the Filipino squad. มันเก่งจริงนะเว้ยเฮียไม่งโคตรเก่งไอ้สัตว์ The เจอ quick เยเล่น swap เมื่อวาน over กูรั่ว for เลย the operator over to Cruz, immediately ults, and then just comes out of it, goes for the shorty, and if he dies, he's still there ไม่ for the ใช่ trade. ไม่ใช่เอ้าดูโกเวอร์โหดจริงปะล่ะผมบอกแล้วผมดูมันเล่นมามันเก่งมันเก่งครับมันเก่งมันเก่งมันเก่ง makes your opponents feel เก่งจริงดูการเล่นมันเล่นมั่นใจเว้ยเวลามันยิงอะไรอะ expecting him to เดี๋ยว come มันเก่ง out the dimensional drift that quick. Yeah. I mean, I've heard that this team is very vocal, all individually. I've heard that they are always ready to speak their mind. They talk about it in their own videos as well, and that can always go two ways, right? I mean, you could really gel, but you could all really start to get in each other's ears, and the chemistry's not there. But so far, they are in sync. This new talent roster. Yeah, and look at these ideas too. ตัวครับไปครับ Viper's pit, Cruz hiding inside. อ๋อ of it. แขวนไม่หน้าบ้านเลยพี่แขวนไม่หน้าบ้านเลยครับ Risky, given the outro now, he tries to back out, Up. but still lands a shot onto Envy anyway. But that's the problem, isn't it? It wasn't the Viper. The pit'sไม่ still ตายนะ up. But oftentimes, the Viper ข่าว gets วง all ในว่า greedy, บีฟมีปัญ pushes หาภายใน out, ทีม you ด้วย take them out, and then you เรื่อง think you're able to push through, but just another sentry there to get one kill. And Ban now in mid. I mean, look at Talon's movement. Neon's all the way out in A main. They have full control of โอ้ this โห map. เป็นไง And กู the มาดูดิ double as well. ไม่มีทรง Full เลยอ่ะ control of the fights too. Pretty soon, Oh, Governor's gonna timing. come up from behind. Jesse Vash trying to do what he can, แม่งยิงตีทรงหมดเลยอ่ะ but how much is gonna be enough?
Oh, แต่บาโลไม่ต้องแบบนี้นะไอ้กูต้องดันนะ Yeah, I mean, didn't spot him. And the thing is, this team ปล่อยให้ตีแม่งโดนหลอก know เฮีย that this would have been the Neon pushing all the way out, but now they say we don't really เอ have อ a วงไหนวะ choice. นั่นเด็วงไหนวะ There we go. ว Spotted ง him คำเหลา as นะ well. หม่ำก็บอกงั้น Now it's a เหรอ 3-on-1. Jesse Vash เอา spike plant, but that's ไอ้ about เฮีย it. ถ้าน้าหม่ำยืนยันก็คงงั้นแหละ So he needs to hide from the operator. He needs to get the ทีนั้น plant. พี่เทงก็ไม่ออกยืนยันอีกคนนะ Because it's Neon too. เฮ้ย Yeah, he's trying to get the first Oh. pick. He's crouching down, but it's not enough. Look, because he was watching the angle towards the entrance of Ah, Key, God, he God. had no idea that Governor was already on God, the God. other side. The high gear sprint just kind of throws off the timing for a second. So 8 to ไม่รู้ว่าเขาดูผมว่า 2-1 Talon อ่ะ is not ผมว่าทารอนชนะ single 2-1 round since round 4. 2-0 An incredible ไม่ต้องดูหรอกทารอนชนะ Talon 2-1 esports. Now, some Talon fans, this might be a little deja vu from last year where they also had a great showing at no. lock-in, and we had high hopes, but I would say, 2-1รอบนี้ yeah, you are insane. I agree. I mean, these guys are looking so sharp in their aim, their decision. 2-1 จริงๆเลือกกูดิ 5. The number just keeps going up for Governor. ดูแขกตี้ก่อนเดี๋ยวกูมา And I mean, the buck just doesn't stop. it just keeps bucking. I gotta really think about what this could mean for the future because in their group they might have to play against DRX, and still they're now suddenly dropping thanks to the pacing from Team Secret. Morgan going up on the aggressive. Jeremy trying to go up front, shut down by Cruz thanks to the recon, but then Envy on the trade. Numbers advantage has been gained. Secret finally answers back at the same pace, right? They say, okay, we'll drive it up to 11 as well. And this time it pays off. Jeremy not getting picked off right on the entry. He's able to jiggle out and gets the first pick in return. And that's a good answer. Maybe a little late, but if they can chain that into 4, still a solid shot on Breeze. Just getting an idea for Talon's game plan again. I mean, because some previous rounds, especially the first part of the map, they start to go really aggressive. Now they start to slow down a little bit. And Team Secret sees that as an opening, and it works. Of course, we've got viewing Whoa, parties from that's all around. a lot of people. Yes, that was a lot of people. And hopefully, of course, the teams are able to deliver on their expectations. But Secret, so far, a shaky start, but they are on the attacking side. Again, 4 rounds, I don't think that's too bad. They have the Cypher on the defense. Of course, always very useful, especially up against players like Governor and Ban. But right now, Talon switching things up a little bit. We still got that op on both sides. Yeah, and Secret also used an early drone to see. Oh, that's spots big the info. barrel. Well, yeah, I mean, at least a position of 1. So you know how to just target that guy. Oh, man, nice try, Jeremy. And all of a sudden, Lenny tucks away. Just jiggling for info outside mid, but here comes Ban to do that job instead. Lenny is relieved to go in for the Hunter's Fury in towards B instead. Still many people in sight, though. Backup's all here. Ban just trying to hold the off angle. I thought Lenny would have gone for the counter Hunter's Fury, but just as good. Plays for the recon instead. Wait for his teammates to arrive on the scene. Cruz getting a bit of a trade, and then comes Governor. Numbers game prevails, and Talon continues to win. I mean, the backup's just way too quick. And of course, I think, honestly, Lenny's had some incredible info gathering on the side of Talon. That previous round as well. And this one, he gets some solid pings onto Envy. And Envy tries to pop flash around. He's still tagged, gets shot through the smoke. Backup already there. Governor wrapping all the way around the back of sight. Talon's comms are good. I mean, I don't know what else to say. But all the concerns that I personally had about how does this team gonna gel in the very beginning of the year, they've thrown that right in the bin. It's looking really good, and if they can secure this first half 10-2, that would be even better. Jeremy's alone, the reckoning. But here comes Team Secret. Oh my god, even alone. I mean, Borkum NTG all the way from B main. They managed to gun down so many of these players. Going up fast is just what Talon did not expect, and all of a sudden it's down to Governor. Only an op, maybe a bit of utility, but no ultimate. The way he's playing today, I say you hold your breath. Okay. Good reposition by Jesse. His back is covered by Jeremy as well. Trying to bait out peaks with that fast lane.
He doesn't have that much time. Maybe like 25 seconds left. If he wants to wrap back around to B main, that's not going to be enough. It's just too many with the op, but we'll see what he can do. Jeremy shuts it down. Jump peak. That feels old. But here we go. 9-3. Still a good half nonetheless, but great recovery from Team Secret towards the end. Talon, we talked about the positives they've shown, and Team Secret, I think a big part of it is that they weren't quite sure of how to deal with Governor being so hot right off the rip. I mean, obviously in the pistol, it's just a kill through the smoke, and another time it was another kill through the smoke on A main, getting these first kills, and then the fast rotates from both the Neon and the Yoru. It seemed like they just didn't have quite an answer for that. The couple times they went for the execute, I mean, we saw it in the last round as well, but what I will say is that last round, the Reckoning comes out and they recognize if we don't just pile through right now, Jeremy's dead. He's on an island in the site all on his own. So they go in and they say, forget getting worried about getting stunned. If we kill and move forward, we won't be in the same position for the Reckoning. So let's just plow through. And that gets them that so precious third round win. Yeah, just trying to adapt to it, because in the past, if Jeremy just dives in alone, that's the entire plan failed. And you can definitely see that there are some issues that they're trying to figure out. How Talon plays, especially now that they're going to swap over onto the attack. Warbirds looks serious. See if Governor can do the same thing on attack. 19-4-5. I mean, I think attack is where the Neon fast lane can provide that much more value. And on top of that, you've got Crews, you've got Jit Boys, 2 more walls to work with. So again, Governor has been our MVP for this entire match. Ben a close second, everyone else following up on it. And you're just wondering how much more they can do if they are to close out this map. Crash out there ready to join his teammates. Takes out the cam, and that's what the Euro can do, right? You can really start to toy with the Cypher setups, usually on the B side. Put the pressure. That draws out at least one more member, right? Cypher not as safe, can't get as much info without either one trip, one spy cam, things like that. I like Jeremy's position though. Just watching in case anyone does peek out, or if he wants to try to find Van. A little bit faster, and then Van rendezvous with his team. Setting up for that A execute now. They think they've managed to buy enough time away from B site. If they can pinch down onto Envy, that would be great. But look at Envy, 180-degree flick, and he gets Governor 2 kills. A bit of a trade, and then Jesse finds one more. Borkum, however, feeling the pressure, has to back off, tries to find a better position. Close range duel with the Classic, tries to right click. But you know what, it doesn't even matter because only Lenny is left. And with the IGL not able to frag out, it's going to be Team Secret picking up the pistol in the second half. These are the clips we remember from 23, Envy. Oh, yeah. Yeah, it's just the 180 headshot as well. Lets the Neon pass, then walks out on a timing through, just guards that fast lane. Good mind games around the Neon. So controlled. I mean, like, oh yeah, throw all your utility. I mean, I'm not bothered by it whatsoever. Nice! Jesse finding shots too all the way from the back of bridge. That's what you need from Team Secret. Now they've got the outlaw at the hands of Jeremy, and they can definitely dish out more damage. Yeah, that's one of the big questions a lot of us had is Jeremy, he has to now play primary duelist, he has to play primary opper, and of course the outlaw and things like that. See if it comes to fruition, but not on the A side just yet. We'll have to give up the plan. Oh, sees him. Snake bite, stinger combo, spike dropped, and the rest of Talon scrambling for safety. Playing around the toxic screens too, though, it just gives up a lot more space, and with some blind shots being fired through, Jeremy finds one. Borkum not able to do all too much, but it's just a setup for Jeremy to find a little bit more. Envy coming up from behind too, and that's Talon just burned to a crisp. I'm telling you, it's far from over. Obviously, they're able to carry over the 4 weapons that they did purchase into the bonus. Now, not all the greatest, but you got to remember, again, this is a different comp. They've got the Cypher. They can really try to anchor around the site, work around the trips and the cyber cages, things like that on one side. Then you've got the Outlaw potentially on the other. A bit of a mishap there with the spike showing through, of course, the smoke. But at the end of the day, I don't know if it would have made a grand difference in the scheme of things.
Yeah, it just came down to the buy still, and Team Secret knowing how to play so far back. The onus is on Talon to really push up, and it's a little bit more difficult for them to do so given the current weaponry. But คิดว่า now, สูสีไหม on to the next round. บอกแล้วว่า2-1ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ขาดขนาดนั้น Watch out. Talon's got to watch out for Jeremy. 2-1เหี้ยไม่เกินจริง Just gonna try to stick around, no contact. Ooh. อินทิเกตไม่โดนขนาดหรอก Okay, good recon from Jesse Vash as well. Yeah, but โอ้ย this, หนาว I mean, Jesse Vash simply trying to let them know, like, if you want to come into B, you're gonna have to use a lot more utility. And if they're not able to find the Cypher utility off of that, obviously it gets a lot tough. So Jesse Vash ไอ้สัตว์กดลงแล้ว this is going หาเรื่อง to them into เออ A. It's a bit of a gamble, but one that might pay เพื่อ off. ใครแดกข้าวอยู่มึงคุยเรื่องขี้อีกแล้ว Gonna cost แต่ยำจริง if not, we're just going for that 4 and 5 retake. But we're also banking on the fact that NDG can anchor. That's something that Asterai said. Envy holding close as เฮ้ย well. เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย No. วอล2 นัดเลย Wow. Doesn't look like the first shot quite connecting. Not able to finish the kill, but the Spectre's here. The decoy. เออ Still manages to burn down Ban. โอ้โห But just trying to go full auto with all of these weapons, it's not quite enough. The close range duels, somehow Talon losing out in terms of numbers โอ้โห advantage. เฮียอะไรนี่ Still though, trying to go back to โอ้โหเฮียพอสไลด์2 นัดแท้ Lenny just holds out and swaps over to the high angle, gets down Ui. Jeremy. Wow, through the toxic screen though. Jesse Vesh with the sheriff still able to fire off shots. Yeah, caught one glimpse of it. A Spectre, Yeah, not Jin the Bai weapon cool, you would want in a situation like this, but already damage done. จะไหวยังพูดไทย One หรือพูด kill อัง and กฤษ even the ดีกว่า entire round possible, but no. พูดไทยดิเฮียนาทีนี้ Double doors. Will เดี๋ยวกูมองหลังให้มึงหายไปเลย Or Talon. เดี๋ยวกูมองหลังให้มึงหายไปเลย อังกฤษไม่ต้องแล้วจังหวะ ไม่ต้องเอากินแล้วนาทีนี้ยัดแน่เลยคนไทย2 คนอะ Spectre is just that much more difficult, so it is what it is. But Team Secret managed to put up a bit of a fight. Talon, on the other hand, though, still. I think Lenny getting those 2 kills, Ban as well. I mean, pushing up front, เริ่มกดดันแล้วมึงทีนี้ just fighting with all that force. แล้วเขาแล้วเดี๋ยวนะ Keeps the team alive. ไปยิง Keeps ไปเขาแล้ว and look at this, Governor up to 20 เฮีย kills. กูเลิกยิง20เลยวะ Slow creeping up, not as quickly as we saw in the very beginning of the map, but obviously a lot more for him to do on the attacking side. Oh, อุ้ย A bit of a mishap on the flash there as well. he tried to make the movement พี่ว่า work. เซนเกมไม่ต้องแบบว่าไอ้นี่สัสๆเลยว่ะพวกวาโลอะ Managing to react that quickly. สแปมอะ Another shot coming from Jeremy as well. แบบสแปมถูกจังหวะสแปมตอนเซตอัพอะไรอย่างเงี้ย Has to reconsider this entire. ยี่เมื่อกี้กูยังไม่เห็นมันเห็นคนเลยนะเว้ย สแปมทิ้งแต่เสียงได้ เสียงแม่นดิเสียงแม่นไง One on Halls, so Jesse Vash, no reason to greed this. เดี๋ยวเจสซี่ You Ah, have but he did. control of double doors. You have control of the site. You can keep them trapped in the halls. It's not the worst scenario. Yeah, if anything, Jit Boys has to, I don't know, like either lurk or push up front. They're thinking about เอ๊ะเซตอัพกันใหม่ shoot into mid. It's not quite gonna ให้ happen. ผมได้นี่ครับผมได้สิทธิ์ในการมาวัดปาร์ตี้ครับผมได้สิทธิ์ในการมาวัดปาร์ตี้ You already showed one person up in halls. You send the shock dart to let them know that. ผมได้สิทธิ์ในการมาวัดปาร์ตี้จากทารอนครับใช่ถูกต้อง Keep that occupied. We should have a shot, but no, it's going to be a save. I mean, they don't have any explosive entry into the site, and of course, the Cypher most likely anchoring on B. Yeah, 30 seconds, and look at the setup on B too. I don't think B is a site that they've ดูที่อื่นได้ไหมครับดูที่อื่นได้ครับดูที่อื่นก็ได้แต่หมายถึงว่าผมได้สิทธิ์โดยตรงจากทารอนมาดูมาวัดปาร์ตี้เข้าใจไหมนะครับแต่ดูทีมไหนก็ได้ผมอยากดูทีมไหนก็ได้ So there's really a lot to consider because remember a couple rounds ago we saw Jesse Vash just playing up around tunnel around elbow a little bit. คู่เดียวไปเลยพี่ไม่ดูคู่เดียวเสร็จปุ๊บแล้วก็น่าจะเปิดสตรีมต่อครับแต่ว่าเดี๋ยวลงสตรีมก่อนแล้วขึ้นใหม่โอเคไหม So we don't want to toy with that too much. ก็จะลุยพับจีเลยบ้างวันนี้แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนดูน้องแข่งรอบชิง Either, right? No way to just shut ก็ down. คือเรามีดูรอบชิงดูไว้เจอกับ Use everything you got. Start ไล่ to ลัก scout it out, and as you mentioned, อันนี้เดี๋ยวรอดูรอบชิง shooting rounds, ดูไว้เจอไล่ลักหรือลักเชียร์พร้อมกันโอเคปะ เป็นรอบชิงเหรอพี่มันไม่ได้แบบเจอกันหมด รอบชิง if anyone's gonna do it, it's มันคือรอบชิงแล้วกูแพ้ตกรอบครับเมื่อวานอ่ะ gotta drink this เห็นว่างั้นนะ Yeah, if not ก็คือเจอกันหมด Ben, นี่ Lenny with a shock. ไม่รู้ว่ะ ไม่มันคือเอา4 ทีมมาเจอกันหมดก่อนพี่และ2 ทีมไม่ได้คะแนนดีที่สุด So อะ back ในรอบ to ชิ the ง drawing board for Talon. ต้องถามน้องอ่ะพี่ไม่ชัวร์ว่ะเมื่อวานพี่ถามน้องทีไว้พี่ไม่ได้อ่าน ผมมาเข้าใจถูกแล้ว In terms of kills too. ต้องบอกแข่ง2 ทุ่มอ่ะพี่ไม่ได้ถามแบบละเอียดว่ะ aggressive เดี๋ยวช่องแชทนะพี่เดี๋ยวที่ช่องแชทบอกแหละ คะแนนใช่ปะโอเคแล้วแต่ว่าคืนนี้ก็รอเจอไอ้นี่ดิ Let them know that คืนนี้เจอไล่ลักหรือว่าไอ้เนี่ยแบดพอยังวะ heavy. ไล่ลัก Let's try to ไล่ลักเลยใช่ปะถ้างั้นก็เนี่ยวัดกันแล้ว ใช่สมมติว่าพี่เจอเอาให้เจอกันหมดอะใน4 ทีมแล้วเจอกันหมดก่อนแล้วใครแต้มดีที่สุด2 ทีมอะไปชิง แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดน้องมาชนะไล่ลักมันก็ไม่ต้องกดดันแล้วไง ใช่ NDG
good to anchor just as Asteroid said. Crash past the cyber cage, but now เผื่อไรลักพลาดโดนเซริวเลยอย่างเงี้ย by Cruz. Gate crash allows Ben to sneak and infiltrate onto site, just as you mentioned, Will. And apart from that, look at what's happening on the map. He gets out. Jit Boys still holding up around elbow in case anyone crosses over from mid. Cruz, as long as he stays alive up over by pillar, he uses his. พื้นที่ยืนไม่จะไม่เหลืออยู่แล้วไอ้สัตว์ There's so much that Talon has. เฮ้ยจะเดินติดกันอยู่แล้วเมื่อกี้ Another โอ้โห shot. Just Vash out in the open. อุ้ย Borgum เฮียยิงทะลุสโมก revealed by เฮียคนชื่อแบรนด์นี่แม่นดีว่ะ and that's Talon back into the game just where they left. Envy had ไรลักเขาแข่งประสบการณ์แก้หน้างานเก่งใช่เก่งผมบอกน้องไปแล้วว่าไรลักเขาได้เรื่องของความเก่าเกมกว่าเพราะว่าไรลักผ่านออฟไลน์มาแล้วครับเก่าเกมกว่าแน่นอนผมยังเชื่อกันนะว่าไรลักเก่าเกมกว่าแน่นอนน้องผ่านออฟไลน์มาแล้วไงก็เก่าเกมกว่าแน่นอนบอกแล้วน่าดูครับน่าดูคือดีน่าดูมากน่าดูสัส And then they just pinch onto him. During all that, Ban's able to still get the first kill on site as well. And now, แล้วก็แบบมาหลายคน unless they have that successful คือต้องก็อย่างกับผมมองว่าโดยรวมจำนวนที่เยอะกว่ามันไรลักมันนี่กว่าไงหมายถึงว่าน้องมันผ่านประสบการณ์เยอะกว่าอันนี้ว่าน่าดูครับน่าดูคือดีน่าดูผมดูแน่นอน Maybe pull off something cheeky. ไม่ได้คิดอยู่ว่าอาจจะดู2คู่เลยดูคู่ไรลักเจอกับดูไว้แล้วก็ดูคู่เซริวเจอแบดพอยังด้วย Guess what? Talon's อยากดู2คู่ corralled up towards B instead. Just watching elbow. A good read. ทำได้อะไรวะพี่ You have to. แชมป์ได้สิทธิ์สปอนเซอร์จาก 2K ครับ Because they just pressured B successfully as แต่ของน้องๆเราพี่อัดฉีดให้อีก 50,000 well. Team Secret พี่บอกว่าน้องๆไปแล้ว to get info. พี่บอกให้มันเม้มๆหน่อยขอดูฟอร์มแบบว่าเต็มฟอร์มเลยดิ That's what they're playing off of. Now they want to get their own info past enough time. Dimensional Drift does clear out a lot, so NDG has no choice but to relinquish the site. Relay boats corralling him. โอ้โดนยิงฟรีอุ้ยโอ้โหสว่าไปของ Van and the dimensional โอ้โหเรียบร้อย gets out onto another one. Just making a trade happen, so not จะกลับ impossible แต่ไม่ได้กลับอุ้ย Jeremy on the flank.อยู่หลัง So is Lenny. Now this cuts the timer for my Lenny quite God. short, but I don't think they're 500,000 เหลือ aware.50,000 Boys can say, มันเยอะไป this is huge. ไอ้เฮียจะเป็นแชมป์รายการอะไรตัด That's Lenny, all right. Managed to pull attention away. Envy turns back around. Toxic จิตบอยเอาให้ up, but Jit จิตบอยเอา trying to โอ้ย keep เฮีย things alive. Governor and Envy though suddenly pitched down. เอาดิ And with that โอ้โห spike สัตว์ available, they ยิง knew ไม่ where สู้ he เลย was. They knew where he was about to show up, and Envy collects another เจ round. อินวีมันยิงไม่ให้สู้เลยว่ะกู เอาไปตัวละนัดพอ Team Secret immediately เอ้ยกู ups the พี่ได้ข่าวว่า tempo as soon as คู่ they นี้ recognize that Lenny gets the first kill on the flank. น้ำเดินจัดเลยนะเขาบอกว่าน้ำเดินจัดอะ น้ำ เขาบอกว่าน้ำเดินจัดอะ Go for 1v1, so you just say, well, he's still พี่จะลองหาดูอยู่พี่ลองหาดูเขาบอกว่าน้ำเดินจัดเลย to be able to combat us and provide backup. กูบอกว่าน้ำเดินบอกว่าน้ำเดินจัดเลยกู Jeremy's lurk, I mean, he ผมไม่ได้ดูเลย crashes sight alongside เอาพวกนะ Cruz. They see each other in mid, and Jeremy just follows all the way. Good call. พี่เจอแล้วกูไม่เจอแล้วกูไม่เจอแล้ว Thinking for a second that although yes they might have been pushing out on defense, Team Secret เอาขาเข้าไปนะ they could also put ให้ themselves ดู in ให้ a ดู position ให้ดู similar ให้ to ดู what ให้ดู Jeremy did. เขาบอกว่าน้ำเดินจัดเลย 7 to 11, Talon now calling น้ำไหล for โจกไอ้กูม trying to collect on those last 2 rounds. Talon, they seem to have the number, especially in the first half, but the Pum attacking leng lên side, đi bà. I โถ like น้ำอย่างพุ่ง the hit onto B. น้ำพุ่งอย่างก๊อกแตก Their 11th round win, but not quite as much control around the map just yet. I mean, on defense, they were running amok. They held mid, they held pillar, they held both sides, they held A main. Sometimes they pushed out a B main, get that early pick. ก็ตอนนี้ไอ้แปซิฟิกนี่ทีมที่เป็นของไทยก็มีทีมเดียวก็คือทารอนดิถูกป่ะที่เป็นแบบว่าถือว่าเป็นไทยจริงๆอะ Answers about pressuring mid, right? And this is allowing Team Secret. ก็คือเป็นชายลีกใช่ไหมวะกูวันนี้มันคือเป็นชายลีกดิ Go back to 2-1-2 default and then shift เขาเลยบอก weight มัน over ยาก on a พี่ timer. เอาง่ายๆทีมที่จะไประดับโลกได้คือต้องอยู่ในแฟรนไชส์ลีกไง Played much around Hall. ไม่งั้นก็ไม่มีโอกาสได้ไปแตะไง ซึ่งสมมติว่าถ้าเราเป็นผู้เล่นไทยใช่ป่ะพี่สมมติว่าเป็นผู้เล่นไทยนะต้องคัดเพื่อเข้าแฟรนไชส์ลีกก่อนใช่ป่ะ แล้วก็ต้องรอปี Well, หน้า this อีก is going to be finally the เพื่อว่าจะ Yoru ผ่านได้เป็นแชมป์โลก trying ไหม to shake up the ถ้าเรา utility 2 ปี from แล้วนะ Cypher as Jeremy gets the first kill. นานอยู่นะ ใช่แต่สมมติว่าถ้าคัดไม่ผ่านอีก G ก็ was ต้องรอ ready ปี for ก this เรื่อย too. I mean, Ban Man gotก็เลยบอกว่ามัน pinged by the ทาย camp, so he hard hasที่ to เล่นไทย slow down. He can't just go in, wreck the setup, and then gate เฮียแต่ crash ขอ out. แค่แบบว่าเอาให้ติดเฟรนไชส์ลีกได้คือจบเลยนะเว้ย ๆใช่พี่แต่มันยากไง You just lost a little bit of info gathering.
ปีหน้าเห็นว่าจะมี AA บ้าง Up instead. ไอสัตว์เอาอะไรไทยให้รอดก่อน Well, อะไรไทยให้รอดก่อน attack. มาดูที่ฟูลเซตอย่างโหด They've always got a backup plan. Okay, all the way up and through halls. Jesse Vash is right on the other end. Gets the information. ฟูลเซตโหดครับไทยผมว่าฟูลเซตนี่แหละเต็งหนึ่งแล้วโหดมากแฟนชายลีกน่าจะเต็งเนี่ยกูเล่นนี่แหละเต็ง ผมว่าเป็นชายลีกน่าจะเป็นฟูลเซตแหละไม่น่าพลาดหรอก ฟอร์มดีจริงครับเล่นดี ความเข้าใจในทีมเขาเยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรเยอะมาก ไอ้เยอะ5 คนมันเล่นกันจูนกันติดแล้ว Not even a guess, it looks like. Thought they might have had an idea, Oh, but guess yeah. not. And with that, now Team Secret very much in control over the map. ไม่เข้า Van trying to fight back, but not for long. 5 HP. ไม่เข้าว่ะ Teammate and the spike dropped. แล้วเอเมื่อไหร่อันนี้ก็ต้องรอครับสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ผู้เล่นครับ He's going กูไม่ใช่คนแข่งครับ save. 15 seconds left. กูก็ไม่รู้ว่ากูไม่ใช่คนแข่งฮะ HP and your econs not exactly even across the board. ไอ้ละไม่โหดอะไรใครเล่นไม่ดีโดนบัตรอัดตัวหน้าโหยไม่ไหวอันนั้นโหดและบัตรตูดเม็ดมันเยอะด้วยเม็ดตาตูดอมันเยอะด้วยไงไอ้ผมก็ตั้งใจเล่นนะไม่ไหวไอ้เหี้ยไม่ไหว แต่ผมว่าถ้าผมว่าใครเป็นเพลเยอร์ไทยเนี่ยไปแต่โลกวาโลนี่แม่งต้องนับถืออะ แล้วตูดไอ้บัตรเม็ดแม่งรักเลยเม็ดตาตูดอมันเยอะเม็ดแม่งแน่นกึ๊บเลยไม่ไหวผมไม่ไหวเหมือนกันโดนไปเอาบอกจริงฉีดหน้ากันยับอะ That's what we need to see them do. ไม่ไหวผมไม่ตั้งใจเล่นนะ They can repeat that formula. It's going to be that much more difficult for Talon. NDG going back to the slightly different setup ตึ still, but กยังมีใช่แต่หมายถึงว่าในไทยไงผมหมายถึงว่าในไทยอะถ้าในไทยตอนนี้ผมยกให้ฟูลเซนเบอร์หนึ่งอันนี้พูดกันตรงๆนะ solo ฟูลเซนเบอร์หนึ่ง NDG. ครับ ผมว่าในโซนก็สู้ Yeah, เซน but ไม่ this ได้ is หรอก a retake from Team Secret. เอเชียตัวโซนเอเชียบ้านเราใช่ไหม ใช่ Literally everybody on the side of Talon. ฟูลเซนพี่ว่าฟูลเซน Now arrived สู้ as ได้ well, แต่น้อย and อ่ะอาจจะ Talon, มีน้อย yeah, ที you มที่ have สู้ to ได้ reset อะ at the Nói very team. least. บลีดไง Setup two. บีทไปแล้วพี่ Talon คัดผ่าน has ไปแล้ว to โอ้ reconsider. ยถ้าก็ไม่เหลือทีมที่จะสู้ฟูลเซนได้แล้วปะ Time passed. Lửa We ai never Saka quite nghe. know ที่เจอ who กับ might บีท be ล่า on the สุด other อะ side, and it's going to be Jeremy with ไอ้ an บีได้ไปแล้วไงคนดู operator. บีได้ไปแล้วบีดได้ไปแล้ว Something. One pixel is เดี๋ยว on. ไอ้นั่นไงสกา Shot has been ที่เจอ fired กับ off. บีทล่าสุด Oh, the น่ากลัว movement อยู่ from Governor. แค่ทีเดียวแหละ He jumped over and carried the momentum. ญี่ปุ่น ตัดต่อ Jeremy Hey, readsญี่ปุ่น though. Is that good? The cascade pushes him away, and Governor wants to pressure. โอ้โห Governor เหี้ย plays โกเนอร์ forward. Right click, and then Lenny with the shorty. Ben is here to assist as well. ไอ้ So เชี่ย although สะบัดมา Governor ยิง dies, it's enough space for ญี่ปุ่น Talon. จะมีพี่ก็มี High tide blocks off so much vision. แต่พี่ดังไปนิดเหรออ่ะพี่ลดให้ Gets planted. อ๋อไม่รู้ละ Closeอะไรพี่ plan, ปรับ not ก่อนกว่าจะ bad. เป็น You could even go for a rotate, even the pit to เอายัง make sure. I mean, this is น่าเบานะ to match point for Talon. Wow, and all they gotta do is to เขาบอก protect ญี่ปุ่น Viper วาโลช่วงนี้โคตรบูม around เลยพี่ the edges of this Viper's pit. ใช่วาโลเจ Secret แปน wants to มัน attempt ช่วงนี้ this มา so badly, but it just looks คน not ดูญี่ปุ่นโคตร impossible. เยอะอะพี่ So many layers of safety. Cruz dies. We still got Jit Boys. We still got Ben and Lenny on the other side of Cave. So it's the call for Envy to save instead. Yeah, looking at their creds, I don't mind that they attempted to go into the pit. I mean, you just don't Give want to in. give over map เดี๋ยว point. ยังไม่จบ You still had another วันนี้ยังไม่เปิดค่ายแดงนะ flash ดูค่ายม่วงไปก่อนนะ you know, เพราะว่า you ค่ายแดง get เปิด the ค่ำๆเลย pick. Sure, there's a world where a story could be จะเป็นเกย์จ told, ริงไหม but ครับ not in that ไอ้ one. เฮียแซวว่าดูก่อนจะเป็นมาแน่เลยสัตว์ To เฮียจริง map point, lost a lot of steam in the second half, but it was only a couple steps up to here. Yeah, picked it up again. I mean, again, it might just also be Breeze คุณ on มาร้องถึง defense, ใจไง and, you คน know, เลย you ดู gotta เยอะ figure คนละอัน out กัน openings. ไอ้สัตว์ Especially with Talon, I mean, Team Secret now starting to peek out a little bit more. They had to adapt, and adapt they did. คนละดูกันแล้ว Well, this ยาวไหมยาวยันดูแข่งตอนค่ำเลยครับยาวยันดูแข่งตอนค่ำเลยวันนี้ flashback to when แต่วันนี้ผมไม่ได้ตีนะผมดูแข่งนะผมดูแข่งตอนน้องดูไว้แข่ง And a lot of it comes down to they keep tabs ไม่ถ้า on ตี the เนี่ยไม่ได้ดู actual setup, and they're just trying to combat the setup itself on a site. ร้อย Bam! เลยเฮีย Great opening kill. แบน Takes นี่เอา out อ the ยู่นะ operator from the เอา opposing เรื่องอยู่ side. Don't just มันเอาช็อต combat แต่ the ว่า setup, นั่นให้ right? ตลอดเลย Combat the players. Well, okay, Sắp sure, sắp khăn yes, kìa. combat the players as well. But what I'm trying to Ê, say cô is ơi, you Lương work nghiệp the lại. map, right? If you're just saying, okay, well, they โอ้ย hide เฮียมัน this ยิง stuff, ครึ่งแรก they ไปให้แล้ว start สัตว์ครึ่งหลังยิงกันบ้าง break เหอะ it and break it and break it. You still, at the end of the day, have ครึ่ to งแรก not ยิงไป only 19 win the fights, เออครึ่งแรกมันยิงขนาดนี้ได้สัตว์ adjustment. ครึ่งหลังยิงเพื่อ One ไปตัวเดียว change in timing, and it throws the entire thing off. Now, I would say Talon, a bit more flexibility here in the second half. Also, they didn't need to win as many rounds, but
This time, Van's operator is the one who really shakes things up. โอ้ยดิโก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 ยแม่งยิงนิ้วชี้อ่ะเฮียนิ้วชี้กระเด็นเลยเมื่อกี้ They think it's going to be an A hit, but look at where the spike's headed towards. แม่งเยอะจัด Nail in the coffin pretty much. Now, ไปสองตัว a ก็ pretty เข้า early บีดี call ครับ from งา Team นนี้ Secret. They recognize this as they don't hear any more footsteps. But Hey, hey, whoa, Governor flying เรียบร้อย high off of the boxes. แบนเอาให้ยิงไป3กูไม่ได้ยิงไป1 1v5. โอ้ได้เอาให้อีกตัว แบบแรก เรียบร้อย And Shit Boys to end it all. มาตามนัดครับผมมาตามนัด 13-8. This first map goes to Good job boys A huge showing. It's from good man Obviously, That's right ex-teammates with Rossi from T1, 2 members coming over from Turtle Troop from the challenger scene in North แม America. ปแรกมาแล้วแมปแรกมาแล้ว Talent is not lacking on the other side of the globe. A great debut for Governor, but it is a best of แรก three. มาแล้วจ้า I think a แร lot ก of มาแล้ว us จ้า perhaps expected a bit more from Team ถ้า Secret โคตรเท่ in เลย terms ว่ะ of the มีแรงนักแข่ง mid-rounding, the adjustment, the synergy even, นี่ถึงฟิลแข่งที่ผ่านวะ but just not able to do that. อันนี้ฝากผมด้วยไว้กูเพราะพี่แก่แล้ว Leave the rest for our analysts to pick up because wow, what a match to break. แก่ แต่เขามึงรันต่อด้วยน้อง2-1 หรือ 2-0 ผมคิดว่า Showing 2-1 ว่ะ what they're made of on Breeze. Governor on the จริงผมคิดว่า 2-1 ว่ะเขาดูไม่น่า 2-0 ไม่น่า 2-0 น่าจะ 2-1บ้านะคิดว่า 2-1 ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ได้เล่นเชียร์ทีมไทยพี่แค่เชียร์ทีมไทยน้องพี่ไม่ได้ไปโยงไปหย่อนอะไรพี่เชียร์ทีมไทยพี่เชียร์ทีมไทยพี่เชียร์ทารอนถ้าเป็นตัวแทนจากไทยไงถ้าฟูเซนไปก็เชียร์ฟูเซนแต่ว่าฟูเซนไม่ได้ไปไงยังไม่ได้ไปไงก็ตอนนี้ก็ต้องเชียร์ทารอนไปก่อนไทยก็มีทีมเดียวก็ต้องเป็นทารอนเท่านั้นแหละแล้วจะเราไปเชียร์ใครล่ะถูกปะล่ะไปเชียร์ทีมซีเกตก็ไม่ใช่เรื่อง แล้วเทเพเยอร์ไทย โอ้เขาเชียร์เพลเยอร์ไทยครับน้องพฤติกรรมนะให้พี่มีคุยกับน้องอยู่แล้วครับพี่มีคุยกับน้องคุยกันหลังบ้านอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไม่ได้คุยออกสื่อเฉยๆแต่ว่าคุยกันหลังบ้านแล้วก่อนน้องจะแข่งนี่ก็ล่าสุดก็เพิ่งคุยกันไปที่วันนั้นน้องชนะเซริวก็คุยกันไปแล้วก็คุยไปแล้วครับแต่อย่างที่บอกว่าไม่อยากไปนี่เยอะเดี๋ยวน้องกดดันครับเด็กมันจะกดดันเอาเดี๋ยวมันจะกลายว่าเปิดกลายว่าผมไปเพิ่มความกดดันให้เด็กมันอีกเข้าใจปะบางทีเลยบอกว่ามันคุยเยอะมากก็ไม่ได้เดี๋ยวน้องมันจะกดดันใช่ไหมคือมันไม่เหมือนกับว่ามันไม่ได้เหมือนดูไว้ชุดเราเล่นอ่ะมันไม่เหมือนกันเว้ยความกดดันน้องๆมันต่างกันไปคุยเยอะไอ้เหี้ยน้องกดดันหมดกดดันครับ เด็กมันกดดันแบบเฮ้ยแบบเหมือนพี่ๆจับตาดูอยู่หรือเปล่าจับผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมไม่อยากไปอย่างนั้นเว้ยเลยบอกว่าคุยเท่าที่คุยครับอะไรที่ต้องคุยก็จะคุยอะไรที่ต้องเตือนก็จะเตือนใช่ครับตอนนี้ต้องทำได้แค่เชื่อใจน้องครับไปคุยเยอะน้องไม่กดดันตายหายเฮียกลายว่าเหมือนเรามาจ้องจับผิดหรือเปล่าน้องก็ยังแบบยังใหม่ด้วยยังใช้คำว่ายังใหม่กับการแข่งขันด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเดี๋ยวมันจะกลายว่ากดดันน้องใช่ครับเชื่อใจน้องๆเถอะเอาเป็นว่าเชื่อใจน้องๆเถอะผมก็เชื่อใจน้องๆเหมือนกันแต่ว่าอะไรที่ต้องเสริมผมก็เสริมไปหมดแล้วเตือนน้องไปหมดแล้วแล้วค่อยกดไม่ได้ต้องกดก่อนแล้วค่อยดันเข้าไปกดก่อนต้องกดก่อนแล้วค่อยดันเข้าไปมันจะดีกว่าใช่ให้กำลังใจน้องเถอะครับอย่าไปเพิ่มความกดดันให้น้องไปเลยอะไรแปลกๆไม่ใช่ก็หมายถึงว่าก็ให้น้องอ่ะมันกดไปก่อนไงหมายถึงให้มันกดเริ่มแมตช์ไปก่อนแล้วเราค่อยมาดันหลังน้องมาอีกทีเข้าใจไหมอะไรเนี่ยเข้าใจอะไรยากจังอะก็หมายถึงว่าให้น้องมันกดแข่งกันไปก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเราค่อยดันหลังน้องแบบดูหลังน้องไงคนการทงต้องพี่บังนะเก่งทุกยุคเท่ด้วยตาต่ำพวกมึงนี่ตาต่ำไปเยอะตาต่ำไปเยอะมากอะไรนะอยากฟังมุมมองเกี่ยวกับ AA Valo หน่อยครับมุมมองของ AA Valo เหรอคือจะพูดยังไงดีอ่ะคือผมใช้คำว่ายังไงดีวะจะบอกไงดีคือคำว่ามุมมองสำหรับของ AA Valo เหรอคือถามว่า AA Valo ชุดเนี้ยมันโอเคไหมผมว่ามันก็โอเคแต่มันแค่โอเคในระดับหนึ่งมันไม่ใช่แบบว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า ท็อปเทียร์ เรียกว่าไงดีไม่ใช่โอเคอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าอยู่ในท็อปเทียร์อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะ
ผมว่าเอวาโลชุดนี้มันยังจูนกันไม่ได้ติดขนาดนั้น แต่ถามว่ามันมีโอกาสจูนกันได้ไหมมันก็มี แต่แค่ว่าตอนนี้ผมว่ามันยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับใช้คำว่าอีกพอสมควรเลยนะในอันนี้ในมุมมองที่พูดกันตรงๆนะยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับฉะนั้นก็เลยอย่างที่บอกว่ามันตอนนี้มันก็ยังว่าอะไรไม่ได้อะส่วนเรื่องว่าจะทำต่อไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วอันนี้ต้องเป็นเรื่องของอนาคตแล้วเพราะว่าผมตัดสินใจขาดคนเดียวไม่ได้มันต้องปรึกษาเพื่อนผมด้วยไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟเป็นเฟิร์สเป็นโบ๊ทเป็นเทนใช่ไหมผมไม่ใช่คนที่ตัดสินใจได้คนเดียวในAA มันต้องช่วยกันตัดสินใจครับเพราะว่าเราก็มีกันหลายคนมันต้องช่วยกันตัดสินใจเราก็ต้องคุยกันว่าเอ้ยเรามีเวลาให้น้องนานขนาดไหนแล้วถ้าเกิดว่านานขนาดนั้นน่ะเราไหวไหมแต่สมมติว่าต้องใช้เวลาอีก1 ปี AA ชุดนี้ถึงจะแบบอยู่ในท็อปเทียร์ได้อย่างเงี้ยเราไหวไหมอะไรแบบเนี้ยจะบอกว่ามันต้องคุยกันเยอะครับไม่ใช่แบบผมอยู่ดีผมอยากตัดสินใจขาดคนเดียวก็ตัดสินใจเลยมันไม่ได้แต่ชุดนี้ผมว่ายังไงก็ต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยครับมันเพิ่งมารวมกันแล้วมันหลายๆอย่างมันยังไม่ค่อยลงตัวดูการเล่นวันที่เจอกับฟูเซนก็เห็นแล้วว่าข้อผิดพลาดตอนเราเจอฟูเซนเห็นเลยว่าความละเอียดในการเล่นหรือว่าเขาเรียกว่าจังหวะยิงหรือไทามมิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันก็ถามว่ามันเฉือนไหมมันก็เฉือนนะแต่ว่าผมว่าเขายังดูอ่านเกมขาดกว่าเราพอสมควรเลยนะตอนที่เจอฟูเซนผู้เล่นก็ท็อปไปแล้วตอนนี้คือถามว่าผู้เล่นมันท็อปไหมมันก็ท็อปแล้วแหละแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกม5 คนว่ะเขาดูมันคือเกม5ที่มันต้องจูนกันให้แบบว่า5 คนมันเข้าใจแบบเดียวกันอะอารมณ์เหมือนทีมฟุตบอลที่แบบว่าเซนส์บอลมันต้องทันกันอะถ้าเซนส์บอลมันไม่ทันกันหรือเซนส์เกมมันไม่ทันกันอะมันก็ไม่ได้ปะเราก็เห็นมาเยอะแล้วอะแบบว่าผู้เล่นเก่ง5 คนก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเซนส์เกมมันไม่ทันกันอะมันก็เท่านั้นไงทีมเวิร์กยังไม่ดีใช้คำนั้นก็ได้ใช้คำว่าทีมเวิร์กยังไม่ดีก็ได้มันน่าจะเข้าใจง่ายกว่าใช้คำว่าทีมเวิร์กมันยังไม่ค่อยแบบว่าลงตัวเท่าที่ควรใช่แล้ววาโลมันเป็นเกมละเอียดครับวาโลมันเป็นเกมที่แบบว่าค่อนข้างต้องเล่นละเอียดต้องค่อนข้างต้องคิดถี่ถ้วนต้องไต่ตองวิธีการเล่นต้องอ่านขาดพอสมควรไม่ว่าจะเป็นไทามมิ่งทีมเวิร์กจังหวะเซตอัพโหมันหลายอย่างว่ะมันต้องแทบจะต้องแบบว่ารู้ใจกันพอสมควรเลยหรือแบบว่ารู้ใจกันในระดับหนึ่งเลยหรือไม่ก็ต้องซ้อมเยอะสัสนั่นน่ะเลยบอกมันยากอยู่ครับยากอยู่มันไม่ใช่เกมแบบไวๆแบบตัดสินใจเฉพาะหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แบบเหมือนแบบพวกที่เราเคยเล่นมา PB อย่างเงี้ยที่แบบว่าเกมมันไวแต่ใจเฉพาะหน้าได้มีสดบ้างมีด้นสดบ้างมีแผนบ้างมีกึ่งแผนกึ่งสดมันไม่ใช่อย่างนั้นไงใช่ครับอันนี้มุมมองสบาโลนะอันนี้มุมมองสบาโลอันนี้ก็พูดแบบละเอียดเลยนะอันนี้ละเอียดสุดแล้วส่วนส่วน PUBG เนี่ยก็นะฮะก็ตามสภาพตามทรงนะก็ตามทรงไปนะฮะก็เด็กชุดนี้ก็อย่างที่บอกว่าน้องๆก็พูดไปแล้วว่ามันจะเอาก็อย่างผมก็รอดูกันอยู่ว่าเอาจริงหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเอาไม่จริงก็ต้องโดนด่าแล้วถ้าโดนด่าแล้วไม่เอาจริงไม่เอาเฮียเลยก็ไม่ทำแล้วพอทำไมไม่พูดน้อมน้อมแบบวาโลเลยอะครับพี่ไม่เหมือนกันแบบทำไมมันแบบดูแบบอะไรจังเหรอไม่เหมือนกันอันนี้4 ตัวเฮียรวมตัวกันมันก็ต้องอย่างนี้แหละมันไอ้นี่ต่างกันทำไมวาจาที่ดูพูดมามันดูต่างกันเยอะจังครับพี่ก็ความคาดหวังที่ตอนคุยมันก็ต่างกันถูกไหมล่ะไอ้4 ตัวนี้บอกว่ารวมกันผมเอาแน่พี่พวกผมอยากจะแบบผมอยากจะลุยกันเต็มที่แล้วเนี่ยถ้าหมาไม่แดกก็ต้องโดนด่าแค่นั้นเองก็มีแค่นั้นแหละจะเอาอะไรเยอะวะจับพวกมึง4 ตัวมารวมกันได้เนี่ยอะแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่เอาตามที่บอกก็ต้องโดนด่าถูกไหมล่ะไอ้เฮียจะรวมพวกมึง4 ตัวได้ต้องไปหาจากตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ด่ามันเลยครับพี่จริงครับพับจีเนี่ยด่ามันเลยครับพี่แบงค์จริงครับถูกไหมล่ะจริงครับพี่ไอ้เฮียก็มึงเด็ก4 คนเนี่ยผมอยากรวมกันพี่ผมเนี่ยผมแม่งถ้าผมรวมกันรอบนี้ต้องดีขึ้นเอาไปเจอประสบการณ์กันมาหมดแล้วก็รอดูใช่ครับตอนนี้มันมีเด็กหลอนอยู่คนหนึ่งครับพี่ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวว่าก็รอดูไปนะรอดูกันไปมันหลอนทุกวันเลยครับไอ้วะพี่วันมึงไงเหี้ยแล้วไปด่าน้องทำไมก็มันหลอนทำไมแล้วมึงไปด่าน้องทำไมกูถามมึงเนี่ยไม่ได้แล้วทำไมไปด่าน้องทำไมไม่ให้ด่าน้องแล้วจะด่าใครเขาเป็นนักแข่งไอ้ควายไอ้เหี้ยจะให้ด่ามึงเป็นเด็กถือน้ำให้เขาก็ทำหน้าที่ถือน้ำให้เขาไปควายไอ้เหี้ยตั้งอยู่เฉยครับไม่เคยถือน้ำให้ใครไอ้สัตว์เขาเป็นนักแข่งไอ้เหี้ยไปด่าเขาเป็นนักแข่งไงมึงแข่งอยู่ก็ด่าได้แต่ไม่ได้แข่งแล้วไอ้น้องเหี้ยปวกแข่งอยู่ครับ
แต่วันที่1นี่ก็ไปแข่งครับทำไมหรอ มึงไม่ได้เป็นคนแข่งครับเด็กๆแข่งครับมึงไม่ได้เป็นคนแข่งครับไอ้น้อง ยิงเป่าทำไมดีกว่า มึงไม่ใช่เด็กแข่งครับ น้องแข่งครับ ผมแข่งครับก็เดี๋ยวน้องจะป่วยครับแล้วผมก็ต้องแข่งแทน พี่บีเหรอส่วนพี่บีเนี่ยผมว่าพี่บีตอนแรกผมรู้สึกว่าน่าจะดีขึ้นเลยนะเพราะว่าน้องมันปลดล็อกแชมป์ที่มันเป็นออฟไลน์ได้แล้วผมเลยมองว่าหลังจากนี้พอน้องมันปลดออฟไลน์ได้แล้วหรือว่าปลดการแข่งขันที่แบบว่าเป็นสถานการณ์ที่มันรู้สึกว่ามันกดดันที่สุดมันปลดล็อกได้แล้วผมว่าหลังนี้ผมว่ามันน่าจะเล่นได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะๆเลยล่ะ ไม่จริงครับ แน่เพราะว่าอินโดมัน ไม่พี่หมายถึงว่าในไทยหมายถึงในไทยถ้าในไทยผมเชื่อว่าตอนนี้น้องมันน่าจะดูน่ากลัวขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะว่ามันผ่านออฟไลน์ได้แล้วแต่ว่าถ้าเป็นระดับเวิลด์อะผมว่าอีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องแน่ๆพี่ว่าเราเคยจีโดมาแล้วตุ้มอินโดสุดตีนครับอินโดสุดตีนจริงๆผมยังคอนเฟิร์มว่าอินโดแม่งสุดตีนจริง อินโดนีเซียตุ้มเลยอ่ะ แม่งสุดตีนแบบสุดตีนเฮี้ย ใช่ครับโค้ชเก่งพีบีอ่ะโค้ชเก่งเกินเฮีย โค้ชเก่งจริงเอาแชมป์โลกให้ดูดิถ้าโค้ชเก่งจริงอะถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาเลนจ์นะอาชีพให้โค้ชตั้งหากด้วยถ้าเอาแชมป์โลกได้อะอันนี้พูดมาเลยถ้าได้แชมป์โลกได้อะไรร้อนตังค์ด้วยมาให้มากกว่า100,000อยู่แล้วเอาตามได้ไหมล่ะเอาแชมป์โลกได้ไหมล่ะได้เดี๋ยวจัดให้ถ้าได้ก็ค่อยมาคุยกันแต่ถ้าไม่ได้อะยังไงขอถีบหน้าทีได้ไหมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับให้ถีบหน้าได้โค้ชหัวควยเนี่ยได้ไหมได้อยู่แล้วโอเคถือว่าโอเพนดิวนะครับอันนี้โอเคต้องแชมป์โลกเขาดันนะไม่เอาท็อป2ไออันดับ3ที่อะไรไม่เอานะครับคนเรามันหวังที่เดียวอยู่แล้วครับมันไปหวังแบบ2-3มันไร้สาระครับคนเรามันไปทั้งทีแล้วก็ต้องเอาแชมป์ถูกต้องถูกไหมครับคุณแบงค์เราไปแข่งทั้งทีเราก็ต้องเอาที่1ถูกต้องครับจะหวังเฮียอะไรครับอันดับ2อันดับ3บ้าหรือเปล่ามันไร้สาระครับเอาที่2ถ้าแบบเข้าไปแล้วแพ้รอบชิงยอมเอาที่3ดีกว่าครับดีอันนี้พูดถูกใจถูกไหมครับวันนี้เคยทำอะไรนะโอ้อันนั้นสู้ไม่ได้ดิครับแพ้แบบสู้ไม่ได้อันนั้นพี่ไอออดโอ้โหพี่โอ๊ตพิมพ์ด่าไว้อ้วนพี่โอ๊ตพิมพ์ด่าไว้โอ๊ตดีพี่โอ๊ตดีครับสวัสดีครับเราพวกกันไงโอ๊ตเพื่อน from the young player on Team Secret, but the operator looked a little rough and shaky on Breeze and not finding it just yet in the pistol, but still many rounds to go on Ascent. Yeah, Lenny jumping back into heaven was definitely throwing him off a little bit. Now we've got the setups from Talon though, and it makes you wonder, are they going to push out again? แบบนี้ให้ใครครับคุณเอวิน Surely not. จริงๆก็คิดว่าทารอนจะตก 2-0 นะแต่พี่ว่ามันไม่น่าเป็นไปได้วะแข่งระดับนี้ทีซีเคทก็ไม่ได้อ่อนนะแต่ถ้ากูวอเนอร์ยังยิงแบบเนี้ยจบ 2-0 ก็เป็นได้ไม่แต่ภาพซีเคทถ้าพูดกับเทียบกับฟอร์มปีที่แล้วคือคนละภาพเลยนะดูไม่โหดนะแบบต่างกันเยอะเลยอะภาพปีที่แล้วกับปีนี้เทียบปัญหาซิมันอยู่ยิงสู้ไม่ค่อยได้ป่ะอ้วนเฮียกูวอเนอร์เดินไปตัดเป็นได้ไอ้เฮียแบนเดินไปยิงเป็นตายเลยไอ้เฮียยิงสู้ไม่ได้เลยevery member. And at the same time, just wanting to make sure they don't give away too many weapons. เอาวีไม่ไหวเอาวีตัดทิ้งเลยคนดูไอ้ทุนเยอะเกินเฮียพวกดีเถอะเฮียใครทำก็ทำไปกูขอผ่านอ่ะเจ็บบอกเลยว่าเจ็บปวดเกินไปครับเป็นชายมันแพงเกินไม่ไหวจะเปลี่ยนไปทำวีเคไหมล่ะให้พี่แบงค์เป็นคนนำเอาว่าพี่แบงค์น่าสนใจว่ะทำอะไรที่ถนัดนะแอคล็อกอะไรเงี้ยพี่ก็มีหมดแอคหลุมนะอุ้ยเรียบร้อยเฮ้ยคุ้มอยู่ได้วาง Yeah, that's pretty good. 2-0 แล้ว Good shots from Governor. He's continuing to put up highlights. ฟีไฟดีร้องเก่งครับฟีไฟไม่ต้องพูดถึงเลยฟีไฟเก่งมากว่าเป็นทีมที่ไม่ต้องห่วงเลยน้องฟีไฟเก่งครับอันนี้เก่งฟีไฟไม่แทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยฟีไฟนี่ของแท้PUBGก็ไม่ต้องห่วงใช่ไหมพี่ PUBG จะสตีนอยู่ฟีไฟไม่ต้องห่วงนะฟีไฟของแท้ฟีไฟนี่ใช้ได้เลย
came ไม่ต้องห่วง in ไม่ and ต้องห่วง just พี่ไปไม่ต้องห่วง confidently talking before even playing one ไอ้เหลือ official. PUBG กับ Valo ที่น่าต้องเป็นห่วงหน่อย Said he thinks he can fight everybody here. He's been very outspoken and all โดยเฉ of พาะ the PUBG videos เนี่ย so น่า far ห่วงหนั building ก up to kickoff. ห่วงหนัก And เลย now he's here to back up the talk. ได้เป็นห่วงหนักเลย Got เหรอ that confidence. น่าห่วงหนักเลย 5 kills already in round 2. 1 point away from the Blade Storm. ไอ้วาโลไว้ใจ Not much พี่อาร์มกับ safe ต้อ said for, unfortunately, พับจีไว้ใจใครไหมพี่ Jeremy just- PUBG ไว้ใจใครไม่ได้เลย They are trying to attack though, so we'll give them that. PUBG ค่อนข้างน่าเป็นห่วงหนักอยู่ Havoc outside of B main. NDG was not expecting that. Team Secret โดยเฉพาะไอ้ needs to กลุ่ม find เนี่ย another น่าห่วง option จัดเลย into a site. น่าห่วงมาก It's going to be a smoke to try to block ผี off. เข้าผีออกอยู่ด้วย But they do know that it should be a split here. Ooh, okay, Jeremy got the movement. Tries to bypass the space. It does allow them into the site, although the wall banks from Lenny are just firing off. OB กลุ่มใช่ Observer กลุ่ม I wonder เขาเรียกกัน if it's gonna be at least one person going for the long wrapper. Observer กลุ่มกันอะ So just a two-way การ retake ซ้อ coming ม into แบบ tree. อะไร สามคนเล่นได้ก็คือ Vash สบาย might be the one. หลาอยู่ในแผนเหรอ Has to be quick enough though. The rest of the team got to stay alive enough. But here comes Hey! Onnut. Blade Storm available. He goes up but Hey! ready. Oh man. Third kill under his belt. Hey! Nice Hey! last. Doesn't quite get it to Jesse Vash, but it's enough for Ben to stick the spike. Gets up โอ้โห almost at the half, เชี่ยเอ้ but ย just not โย quite เย่แบนยิงหมด secure enough to take down Jesse Vash. Round 3 is not the round you want to overheat on for kills. I mean, listen, quite frankly, he was definitely feeling the momentum. เหี้ยชนหมัด His movement was good. On to the retake. And if he did get the kill, it would have been the thumbnail and the ถามว่า highlight พี่ for เดื this อนจะ match for ทำแชมป์ sure. ใหม่ไหมครับ If they end up winning the entire thing, but it gives just enough room for Jesse Vash. And this is why Team Secret was always getting so close last year. Even if they had a rough ทำแช match, มป์ใหม่เหร if อ they have rough แช rounds, มป์ใหม่รอ they ก่อนครับ have แช these มป์ใหม่รอ players ก่อน who เพ are ราะว่า able to kind of calm things ไม่มีเหตุผลต้องรีบ down ทำอ่ะ and stop the bleeding. ไม่มีเหตุผลต้องรีบทำขนาดนั้นปะ To regroup. That's ทำไมใช่ปะ the เออ threat for เปลือง Team ว่ะ Secret. ไว้ก่อน And it แชมป์ might ใหม่ not seem like เก็บไว้ก่อนเลย much, but it is just enough. แชมป์ใหม่นี่เป็นอะไรที่ Played enough Oh, allez. games to know, like, calm down, it's all good. I can still bring things back. And now with that 2-1 score, we're looking to turn it into a 2-2, hopefully. ไม่เรื่องทำแชมป์ใหม่เนี่ยไม่ใช่เรื่องเลย รอก่อนเลย Very desperate too, because while yeah, it was a clutch, that's not what you want to see on the นักกีฬามันเลยนี่ก่อนดีก่อนทำเพื่ออะไรก่อนดีกว่า Simple execute. Paranoia out as well. Cruz trying to Hey! hold back. เชื่อไม่ตายได้ไงไว้สัตว์เชี่ย Set play, but แร still ก able to cut him down regardless. Jesse Vash with Hunter's Fury in as well. Now the rest of them with that Odin almost trying to connect, but Envy manages to stay alive. Now options available are just heaven. Not quite so much door, but they have no idea that NDG is right around that spot. เฮ้ยบอกว่า I mean, with the Well, heavy save เลย utility ว่ะ available, yeah, I'm not surprised it's safe. Sure, you got the recon on the drone, but Fair enough. yeah, you would need to use it a bit further back if you don't want to get spammed out, as Lenny's แค่ pretty 4-3 ไม่ low. เอาเดี๋ยววะ And then you would have needed to jump right on it. No flashes as well. No information on tree, like you mentioned. And NDG was there, so good positioning by NDG. Very quick on that backup, should the retake have come through. Secret looking a bit more alive on one of their favorite maps from 2023. I mean, when it's that much rehearsed, the executes are fast, they're decisive, they're ไม่ได้มีแผนเพิ่มไหม impactful. คือ Meanwhile, ตอน for นี้เท่านี้ก่อน Talon, ดีกว่าครับ เอาให้เท่านี้มันลง feel ตัว as ก่อน though แล้วค่อย some of ทำ this เพิ่มผม carries ว่าดีกว่า over from, you know, ไม่อยากเพิ่มทีม previous เยอะครับ matchups เพิ่มเยอะเรา like ดู that. แลไม่ไหว Why, when the pace gets switched up on ใช่ against เป้าหมาย them, ปีนี้เป็นพับจีวาโล and when it's a rush coming out from Team Secret, they can't really hold it down If I on the do field it. well sometimes. Yeah, and ไปมัน this ได้ is แล้ว actually ไปไม่ why ต้องกัง Team วลเยอะ Secret had such a good win rate, right? If you ฟรี think ไฟ back, กัง this วล was ดิ another อย่า team กังวลนะครับจีแต่พับ that จี used เก่ง to แล้ว say, okay, once we figure out where they're weaker, we just keep If you don't going. Oh, right? yeah. Don't fix what's No, not yeah, broke. what The same thing? thing You don't happened on have- Haven, of course, a couple times, especially What's against teams like up? TRX. It happened on Ascent. Oh, And my they God, know, I'm making- they just know that if you're going to still go for defaults, we will always have the numbers advantage. Let's see if that He definitely continues to be the champion. trend today. แต่แค่เคย I mean, again, we keep talking about one of the teams that made the least changes coming into 2024. Yeah, Swan no, actually yeah. calling the philosophy, the speed, everything should be I know. similar. มันยากนะ ถ้ามันง่ายแล้วกูจะเอาพวกมึงมาทำไม A good round. เอาตั๋วได้ไหม to take some mid เปลี่ยน control, ไม่ได้ put some ต้อง pressure, แชมป์ see if he can get sight of those alarm bots. Not going to PUBG dig ต้องแชมป์ enough, but he has no ไปต่างประเทศ idea that there's so many members wrapping Valo all ก็ the ต้อง way แชมป์ around him. From short, they don't peek out all the way. ทำทีมไม่แชมป์ทำเฮียอะไร Still วะ trying to find that opening pick, though. ก็คาดหวังแชมป์อยู่แล้ว Just trying to push through a little bit, but then smoked off immediately by Cruz. Talon controlling the map for the time being.
เอาแล้วพี่วาโลจะแชมป์ยากก็ถึงบอกว่ามันก็วางเป้าหมายไว้ครับเป้าหมายไว้ยากอยู่แล้ววาโลนี่ยากอยู่แล้ว With that แต่ปกติ now, just might be able to prevent Team Secret from ปัด smoking จี things ยากไหมมาดู off. ว่าไปว่าไป Lenny sensing that the hit is headed towards B, Bye-bye, sends out the bye-bye. recon. จ้า And Ui. then everyone's ready to เชี่ย fire จิต and บอย let it rip. Jit โอ้โห boys, triple kill back to back. ไอ้ Governor เหี้ยหักมุม getting ไก่ locked เลย out เมื่อ to กี้ Jeremy. Everything lines up for คอ Talon. หลุดเลยเหี้ย เกียร์บอกเอาวันเดียว Great ตีไป hold ยาก the recon at an ง่ายมาก angle ถู where ก you'd ถูกต้อง have to get เก่งมาก pinged เขา to โดนถูก clear ต้อง it เชื่อ out. ผมเลยง่ายมากถูก And ต้อง then you have someone still holding close, a bit of an off angle with that Vandal, not holding close to the พูดดี wall, พูดไป not holding far out with an Odin. Try to go for a peek, but good reset after the first kill for Jit Boys. And he was one of the members that we all thought last year showed ที่ว่า so Tearc โด much น 2-0 แน่เลย consistency, ว่ะ so much just good ว่า2-0 value แน่ for ตรง talent to build upon. ตรง It's ซี great เขีย to ดหน้า see โดน him turn 2-0 จัดเลย forward. ว่ะ Especially on the Sentinel role. On this map too, he had some great moments. Still though, Team Secret very much in the game. Jeremy with the Blade Storm. Let's see if he can make some magic work. They're headed ตรง towards แบบพร้อม A, โดน and now 2-0 นะ another A split setting up for that execute. Spots one. Oh, Didn't see him on the B Lhai. map, so his teammates get the trade, but gets stuck on the door. a little bit unfortunate, but here comes the Shrouded Step. A โอ้โหเฮียวับล่อ decoy play for Envy to peek out, but it's just a trade. 3-on-3 now, and although there is space for Team Secret, it's still a little bit risky to get the spike down. Okay, they managed to make it happen. No wall banks just yet. เนี่ยมันคือด่าน We บุ also กไว have กู NDG just kind of Yeah. lurking เป็น around การ mid, จริงเหรอ so วะ that's the idea now. NDG is the big one. The timing is going to be so crucial because Jetboy suspects it, but NDG just needs to be patient. His teammates are still alive. He doesn't need to be the one that gets first contact. Oh no. Peeked out a little bit too Oh, early. Now wait. Envy might have some utility, but he's just pinched down. Recon in, has to make his shots right เรียบร้อย through, but Lenny just sprays it down with an Odin. ไม่เข้าเอาแล้ That's ว Talon with the fourth รี win. เทคไม่ไหว I hold my breath on that one. Envy's had some nutty Retake เบาไหว highlights last year. So there was a possibility. แมนยู but โอ้ยแมนยูตัดทิ้งเลยเหี้ย things that look like miracles and so อันแช ตะ มป์ ก้อได้เหี้ย still looking like อยู่ก็ลุ้นแชมป์ไม่ใช่เหรอ team พี่ that's just put together Huh. a bit more, which is the crazy part. An entirely new roster. กูเชียร์แมนซีแล้ว Two members, so not exactly a core moving on from last year. แต่ที่แน่ๆคือต่อให้ทีมไหนกากก็ตามอ่ะแต่ที่แน่ Governor, River a little bit more กาก from Jit Boys. I'm telling you, don't doubt Lenny. ไม่แชมป์หรอก Now อันนี้ he's หนึ่ง got อย่างที่ this ผมคอน Odin. เฟิร์มนะลิเวอร์ไม่ There's แชมป์แน่นอน no way that อันนี้หนึ่ง Envy อย่างเลย made it out of that one, especially if Lenny's just spraying. หนึ่งทีมที่บอกว่าไม่แชมป์แน่ๆอ่ะคือลิเวอร์ อันนี้แบบไม่ได้เกลียดส่วน On ตัว to นะ the next round, though, again, Talon switching out their positions. A little bit more of a stack on A, but reading things wrong. It's going to be Team Secret that's enabled into B. Yeah, well, of course, the no command on the other side, and they have their own lockdown. So ตีเขาจะ this ตัด is a ตี read ไว for ทุกวินเลย read. วะพี่ อยากเข้าอ Retake. ยู่หน้าบ้านแขวนอยู่หน้า Yeah, บ้าน now their own no command coming out first. I like it. Did Ah, not but you did it. potential response from Envy. Have a smoke. Yeah, there it is. อุ้ย For B เฮียไป main. เปิดตัวไหนวะ Governor โกเนอ gets ร์ an opening shot. Two โอ้เฮีย players isolated แม่งกัน on ไม่ the อยู่เลย other อ่ะ side. โอ้โห and it เฮียแม่ง allows กันไม่อยู่ Governor เลย to ว่ะ swing up on towards B. And โอ้ then โห Cruz เฮีย just แม่งรีเทคโคตร decimate คีนเลย anyone ว่ะ hiding inside of B main. Talon ต้อง makes สู้ it a quick ชัว round. ร์ A flawless เชี่ยแม่งรีเทค round แบบว่าคน and a เรื่องไอ้ retake. กูม I mean, forget Kaya the, ka the 2-0 frags itself. 2-0 Lenny's ป่ะเขาดู calling has been ดูแล้วน่า very 2-0 ป่ะ solid on the defensive side of เชี่ยแม่ง both รีเทคแบบ maps. ว่าคีน I จัด mean, อ่ะ this one, it's one of those very standard things just because Ascent is such a known value now across the entire world, but you keep tabs on the ultimates, right? You keep tabs on what the ping pong has been across the sites, and you say MTB site, we've got more tools to go for retakes. Yes, Now, เขาก็บาดิ obviously, if Envy had used null command to start with, it's even more value that they get out of it. But since they don't, they immediately pop their null command first, a little bit early, to deny that response, so they're able to go in a bit หน้า stronger on the 2-0 ว่ะ retake. แม่งสู้ชาวเราไม่ได้เลย That's what they needed, especially with that pacing coming สู้ไม่ได้ through. เลยครับสู้ไม่ได้เลย As soon as they secure a strong lead, that's great. And this time it's an A empty as well, because that null command is still available. They're just letting this happen. They still have the Oh, lockdown for the wow. retake on A. I mean, Lenny is reading Team Secret's habits. อู้ Great anticipation. เฮ้ยไม่ Null ยิง command นิ้วโป้ง doesn't ตีน connect onto anything, and as soon as that timer runs out, Talon's got the sights surrounded. You've got the lockdown. You've got the Hunter's Fury. How does Team Man. Secret respond to this? If he gets this, oh no, it's so โอ้ clean. เฮีย He finds one more as well. Does get traded.
And even with the one way, it just enables for Governor to find a little bit more. Jumps back out. Another shot. เอ้ย Jeremy tries to spray ร้อยโดน transfer ทำลาย over, but เรียบร้อย pressured into shooting down this lockdown instead. Lenny goes in for the chase, and it's Governor with the short hit that gets it instead. NDG all the way from aim. โอ้โห Can't find the angles. เรียบร้อยเมาจัด You เมา know, จัดยิ่งโดนยิ่งเมายิ่งโดนยิ่งเมา like at times, ยิ่งโดนยิ่งเมาไอ้กู isn't ต่อสื่อการัน quite ตี able to get a hold ทำอะไรก็แย่ You know, หันซ้ายโดนขวายิงหันขวาโดนซ้ายยิง chaotic. It's just a bit things ทำอะไรก็ moving แย่ too fast. A little overwhelming, perhaps. Obviously, a big debut stage for him, coming up onto a big land stage against VCT teams here in Pacific. But we're not seeing moments that live up to the hype and expectation a lot of people had. เมาแล้ว เมาแล้วจริงน้องกาแฟพี่ว่าเมาแล้ว Able to anchor, เมาแล้วตอนเนี้ย but not quite so much with the clutches. เอ็ดมันผิวจังวะไอ้เหี้ยกูวอร์เนอร์มันโหด Retaking sites. The post เล่นดี plants. It's a little bit shaky, and with the score 6-2 right now, if Team Secret doesn't fix things, เรียบร้อยแล้วดูแล้วไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วบ้างวันนี้2-0 I คุณ mean, สวัส yes, ดิ์ again, Ascent, etc., defensive half, but the way things are looking now, it looks like they're well on their way to at least another 9-3 half, which is what they had on Breeze. Starting on that defense. เจอเจอชาร์เปอร์ได้รางวัลนะผู้ชิงตั๋วเข้าเพย์ออฟเลยใช่เหรอวันไหนอะ Secret. พี่ก็ไม่ได้ตามดูเหมือนกันวะ What a way to prove a point. พวกหลังดูแล้วแม่งดูแล้วเครียดเดี๋ยวไป Sitting ดูดีกว่า behind this 5-man roster all year last year, พวกหลังแม่ง only getting พวกหลังแม่งดูแล้วเครียด one ไอ้เหี้ย chance, เลยไม่ค่อยอยากดู not exactly a fair one, when you had to play the one map against ดูแล้วเครียดจริง TRX. yeah, he's finally getting his chance. I mean, round 7 and 8 says so เวลา much. พี่โอเคเรื่องแม่งดู But แล้ว of เครียด course, ไหม now off the timeout, what does Team Secret have in store for us? Well, first of all, they got to quiet down Governor ทำ once อีกอย่าง again. ไหมแล้วแต่โค้ดครับแล้วแต่โค้ดแล้วแต่โค้ด Still with the op on that jet. Okay. Oh, Lenny. อุ้ย Oh, Lenny. IGL for IGL. เปิดให้หนึ่ง That spam, เรนนี่เปิดให้ it หนึ่ง just comes up every อุ้ย so เกือบแล้วมือ often เกือบ enough ตายแล้ว that ไอ้เหี้ย you เกือบ almost ตายเกือบ forget ตาย about it, เกือบ right? ตาย The ไอ้ main สัตว์ one is there ไอ้เกม every มันออก day, all day. มันเอาอีก The แล้วเหร one อ in พี่ mid, like เพิ่งได้ everyone เป็น knows it DC แล้ว can นะ be done, but it just เราเลือกจัด doesn't happen every round. It's another read though, because he knew there was going to be Well, that the ultra being committed. Aye. As soon as he saw it fly up, he went in for that spray. But here comes NDG now, trying to open things up against แม่งไว Governor. จัดกด So อันติด้วย Startle เมื่อ is กี้ gone. Jit Boys with a bit of a trade. And we're ก็ back คน to มั a นผิว 3 อะ on 3. หลายอย่าง Traded, and all of a sudden ก็ it's คน a มันผิ mid วอะ to เนี่ย A ครูรู้แล้วอะครูรู้ว่าโดน adaptation ปิด from บ้านแล้ว Team อะ Secret. Can Cruz play อุ้ย against this? ดู Ben เด็ just มึงดู peeks เด็ out. กูมึงดูดิ Cruz holds his ground. And all ดูไอ้ that แบน is ยิง going ดิ to be Envy on a 1-on-3. He has time. He wants to make these 1v1s. The best option he's had. 40 seconds. มึงดูดิ off. มึงดูไอ้แบนยิงดิกูมึงดูดิ Crouch กู spray commitment from Alright, Ben, and he's just เฮีย tagged เฮียแบน up. หันมาสะบัดยิงเหมือน I กับโปร want ล็ to อก see เป้า that อะ swivel from Ban because it just looked like Jeremy was going to have แบบว่าสะบัดบ๊อบอะ Ban เดินมาสะบัดบ๊อบใส่อะ with a ตอนแรก pre-fire. ถามว่า what a freak Not sure if we'll get a chance to see it, but Ban, he's been ติ free. ดต่อเลยไม่ Another- ดูวันนี้ and ติ this ดต่อเลย time ครับ he's on ติ the ดต่อเลย KO, ติดต่อเลย right? So ติด it's ต่อ not เลย necessarily about putting เดี๋ยว him ตอน on ดู the วาโล jet จบขอ last ปิด year. วันปิดสตรีมก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดทีมใหม่ The jet that he เห็นไหม looked confident, but ตอนเย็นนั่งดูแข่งต่อ the chemistry on this team. วันนี้ก็คือวัน We แข่ง gotta ดี remember, Governor says he was the one who suggested and fought for Ban to be brought on board to this new roster of Talon Esports. ใช่โก And เดอ it's ร์ยิงไป paid 21 off. ไอ้แบนยิงไป22อะ That เกม bit ไปแล้ว of อะ a duo, and it certainly works out well. Apart โก from เดอร์เอาให้หนึ่ง I mean, just No. เฮ้ยบอกแล้วเอาให้หนึ่งเอาให้หนึ่งโกเดอร์เอาให้หนึ่งก็พูดอยู่ instantly shut down, but ให้สอง Jeremy ปั๊ม okay, a little bit to say, but not all too much. 3 on 4, spike getting planted, but retakes are ไอ้ underway. จัดไวจัดเดี๋ยวโกเดอร์เอาให้อีกโกเดอร์เดี๋ยวเอาให้อีกเดี๋ยวเอาให้อีกรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ Whether you overheat or not, รอ but แป๊บ the ครับพี่ style ช that าย Governor is playing, he is playing like a world-class duelist. He's playing as if he just simply cannot lose fights. ป้างตายฟรี Actually, really บอกคุณบอกคุยพากูไปเฉย insane. I mean, เรียบ there's ร้ so อ much ย that he's doing, jumping around, updrafting. And the interesting โอ้ part โดนปะล่ะ is ตรงหน้าโดน2-0ปะล่ะ team backs him up. I mean, if เข้า they สู่ did แล้ว it, พี่ a lot of these rounds would actually end up กู looking ไม่เผื่อ over พลิกเลยเหรอ because there are เฮียมัน rounds เป็น where อย่างนี้ he's ได้ going to drop 93 เขิด There are rounds มัน where ไม่มี maybe พลิ the กเลย updraft is a little too eager, but the trades are there that either keep ดู him โกเนอร์ alive ดิ or even if he dies, มึ it's ง a ดู very ดิมึงดู clean ดิ win for the ดู team. ถูกที่ถูกเวลาเสมอ The pacing that Talon has right now
is exactly what a player like ผมยัง Governor หา would ทรงพลิก want. ไม่เจอเลย He พี่ wants to go in and take every fight, assume that he's going to win. He wants backup to be there immediately, and it is every time on the defensive side for Talon. The follow through, the relays, and now, you know, มัน he's คิก up ออฟเสร็จแล้วมาสเตอร์มันเดินไหนวะพี่ 17-3. ผมอยากรู้ บา ว่า ลอนตึงสุดในไทย I mean, Team Secret would want ไม่รู้ nothing ว่า more ผม than ยัง to make this ไม่ a เห็น point. เขาเจอทีมไทยแบบว่าไอ้นี่เลยนะ Changing angles ต้องรอดูว่ะ now แต่ว่า to ผมว่าตอนนี้มันก็ตึงอยู่นะ Players trying to creep up on catwalk. Governor has a ชุดเนี้ย very ชุด good เนี้ย chance ตึงอยู่ at นะ spotting all of them. อยากดูเจอฟูลเซนเหมือน No กันนะ one's ชุด watching เนี้ย it, ทารอ by น the way, so keep notes อยาก on ดูเจอฟูล that. เซนเหมือนกัน Okay. น่าจะสนุก Work him. โอ้โหเรียบร้อยเลยนี่เปิดให้หนึ่งอีกแล้วบอกคุ้มบอกกูตายอีกแล้ว And that's another thing about Lenny is Sova. Punisher always good for a couple of kills. Jeremy sees it and wants to push the Oh. pressure. Odin will put up a bit of a roadblock though as Oh. the sprays cut in. ยังกลับ โอ้ มา โห ชนะ Venom ก็ยังกลับมาช Force. นะนะกูไม่เข้าใจเหมือนกัน Lenny, Holy fuck the quick swivel. Holy onto fuck, Jeremy. Lenny. I thought Jeremy was going to have a Holy timing there, fuck. jumping up amidst all that noise. But Lenny, This is, Hey, I'm telling you, yeah. this is that Lenny that I saw from Fleet Esports like 2 years ago. well, I'm glad Odin someone's Miller keeping Moon. that memory because it's coming back. I mean, the Hunter's Fury, great. Part of it, Borkum kind of hoping that he wasn't spotted because of the first shot missed. But then Lenny, the fact that he's keeping the focus as well on how to hold his own angles and the timings, the fuck. possibilities while he's IGLing on this new roster ไอ้ of an เหี้ย entire new ไม่ mix. ทอก็โลกิเหรอวะไอโอดินได้ขนาดนี้ That was all they needed. โอ้ And also Hey, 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 too much, hey, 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 hey. but still Yeah, sounds you all be still left. good. Sometimes Odin sometimes sprays fall, through. Governor just a bit of a peek, and it takes down NDG. น่าจะแปลขวาว่าตายหมด Jeremy though, Hey. Bladestorm at the ready, and he's looking to ไอ้ get นี่ to ก็คุม work. ละ หน้าตายแต่แรกนะตายฟรีอ่ะแบบตายฟรีอ่ะ ที่มึงจะยิง20ไปแล้วเดี๋ยวครึ่งแรกเนี่ย 3-9. Hope for โอ้ the ย worst. ยิงโดนได้มั้งนะเรี He ยบร้อย says enough is enough. I want that 9-3. อุ้ย But ไม่โดนไอ้สัตว์ Governor, what? I'm telling you. นี่ Governor เซตเกม doesn't แม่ง think แน่น there's อน a จัดเลยไอ้ single กู person that can stop him in the server. เอาไปโคตรน่าโดนแล้วพี่เราเมื่อกี้ เซตเกมแม่งแน่นอนจัดเลย Overflowing วะ with confidence right now, and he's supported by Ben of all things right now. ถ้าแบนเก็บ2กูว่าจบแล้ว A bit of a trade. He's expecting it. อุ้ยเกือบแล้วมึงหันถูกด้วยเมื่อกี้ Man, Jesse Vash quick on the trigger, but Ban 93เขินไปกูซะ ไม่เขิดป่ะพี่ดูอย่างทรงไม่เขิด ไอ้เหี้ย93เขินไอ้กู Count on Jesse Vash to bring home เขิดใหม่ the อะ few rounds that they've had. เฮ้ยว่ากันปืนพกไอ้น้อง น่าจะ The เขิดใหม่ attacking วะ side, I mean, listen, it was the same story แบบ on กัน Breeze. เขาดูแบบกันในกลุ่มเขาดูแบบกันแบบกัน It's even tougher because again, the playbook is เดี๋ยวก็รู้ so เดี๋ยวก็รู้ว่าแบบกันจริงป่ะเดี๋ยวก็รู้ across the entire world that if you're bringing out this composition, everyone knows the options. It's just a matter of a chess game and the flowchart of who stays one step ahead. And today, it was not secret, both in terms of the decisions they made, but the speed of it as well. ก็รู้ว่าแบบ Yeah, กันจริ Secret ง are เปล่า definitely catching up to a lot of things. โอ้โหได้บอกเดี๋ยวบุกโดยเดี๋ยวบุกโชยดูไอ้น้อง They might be able to sneak away a round or two, especially when Jesse Vash is there to clutch things out. But if not for that, it definitely looks like, you know, we've got Governor fragging out. We've got Lenny reading them and staying one step ahead in that chess game, like you mentioned, Will. Okay, the pistol round once again, ever so important. Frost speaking his mind, wants to Dude, the close things contrast. out. โอ้ทีมซีเข็ดหน้าโคตรเซ็งเลยว่ะ It doesn't say anything. Well, he also just seems like he's just racking his brain as well. I think part of it is, I think even the execution of what they have been doing hasn't exactly been the cleanest, right? And then the shots โอ้ as ทารอนพูด well. ว่าอะไร And พี่จังหวะนี้ listen, if มึงเอา the แม่ง players เลย aren't hitting เฮีย the พี่ไป shots บ่ that ง they เลย normally 4 วิก็ชนะแล้ว would, พ what do ว you ก say at that อะไร point? ประมาณนี้ I mean, I guess if you're head coach Solo of Gen G, you actually do tell them to just pick up their guns and hit their shots. And, or if you're Alex of Paper X, right? It works for Smack some the teams, Escal, but yeah. Morale boost, you know, is something that's needed sometimes. I mean, that depends on player to player, personality to personality, cool, but cool. that is part of it. Team Secret, they need to hit their first shots a bit more often. So the form just feels a little bit off today, but as we swap sides, maybe finding a bit more success on the defense. Then again, we don't quite know Talon's game plan as they switch things up. Governor just trying to go quick up against Jeremy. Doesn't ผิว quite เหรอ work out, but ผิ here วเหรอ comes Ben. There is that follow เพื่อน up. เอาให้หมด Always เล talked ย about it, and here it is. เบรกตัวแรกไป I เท่า thought นั้นในกู Jeremy's backup was quick enough. I thought that was going to catch Talon off guard. กูหรือว่ายุควาโล But แม่ง after มา the ถึงแล้ววะ one kill, Ban swings ไม่ on the นะ trade, and then there's a shadow step
Jesse Vash. เฮ้ยกูไอ้แวนมันยิงสูงแล้วเว้ย Well, good shock dart and a ghost kill to follow up, but not quite enough. Half HP though. He might be spotted. He might be vulnerable, but he might be able to find some shots. The turret's there. He's waiting, but there's no reason for them to peek. Ooh, this is. ลอย I was gonna say not impossible, ไม่ but ต้องหลัก yeah. การ แย่ก็จบไม่มีก้าวสาวคืนแล้วพี่ Good ให้เราจบ post. สิ้นแล้วบายกู ไปเคลื่อนใหม่แบบ That ห was น้าละ that กั was น honestly it's a 2v1. He spotted him once. That was a หน้า round where they 2-0 could have แบบยับ suddenly ว่ะ gone for the Không double bỏ swing, gì and they ra. probably would have won it either way. But they still ต้องดูไอ้ wait แบนยิงดิดู until ไอ้แบนดิ one more peek. They go for another jump Tao because không the chặt. turret wasn't broken. This is how you know that it's not just the Ông hype đi. and momentum that they're riding off of. The comms น้ำไหล are โจ้กัน there เลยว่ะ for ดูแล้วแบบ talent. นี้ And ทำได้ I mean, โจ color me impressed because I did not expect this. At least not in the first match of kickoff. I thought they were going to look shaky. I thought we were going to see like bits and pieces that they were trying to put together. But here's the whole entire pizza. Especially with that turret play too. ดูทารากูเดียวเหรอใช่ใช่ใช่ Off ดู to ทา the รากู next เดียวครับดู round ทารา now. กูเดียว We've got some guns. Not just some guns, a lot of guns. Thanks to the kills that they've gotten before. Team Secret with the Sheriffs though, you never quite want to count them out fully. รอหูยิงแล้วพีค But get the เรียบร้อย turret either. ก็ไม่ได้เหลือ Okay. This goes from bad to worse, honestly. Very clear hit towards V. The spike's not there though, it's not a full commit. Nobody's quite pushing out of A main, so Cruz decides to make a move, Talon decides to pull back. And he's pushing up very aggressively with an outlaw. Well, close range is still works. No armor, one shot, one kill. And then suddenly committing into B. Oh my goodness. Secret did not expect this whatsoever. หมด And then the other Yeah, boom why? shot onto Borkum. จบแล้วมั้งกูว่า We're past double digits now. มีภาพเลยสัตว์ This IGLing looks very good. จริงๆแข่งไหมไม่ได้ The ตาม thing มาโรดาน is แคน what ดี้ we're seeing ไม่ is ใช่อยู่ he ไม่ใช่เหรอ seems to have เป็น enough เล็กไง ideas in his head that he can make the split second calls. Well, it looks like he was actually just looking into his notes right there as well, right next to him. I mean, that call, you dig deep. If I get the kill, เรา just คิดอยู่ว่า go จบ for เก B, มขอไป like 20 you ชั่วโมง said, แล้วค่อยมาอีก not ทีประมาณ something เกือบทุ่ม Secret expected because เราคิดอยู่ everything was เราคิดอยู่ quiet, ขอคิด audio ก่อน was cut มัน on B ง่วงอ่ะดิ main. คนดูเดี๋ยวอยู่ยาวไม่ไหว It's small things like that, but the speed at which they're able to do it shows the practice and the calls from the IGL of Talon. Entire team's cohesion as well now. They're looking for that match points. Just เอ switching อมา things คิด up อยู่ in ว่า terms ขอ of ไปยืด pace. ก่อนแล้วแบบ Governor มา wants สัก to เกือบ go ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ham. แล้วก็เลยอยู่ Going ยาว for the Phantom, going for the movement, a double kill in Vita trade. But then the rest of the team has already made their way onto site. It's a 2-on-2 and not impossible for Talon to pick up this bonus and match point. Secret has to go for Cool this. to be done. Jamie is so low, 10 HP. The shock dart, the outlaw, everything is going to have so much value. เดี๋ยวไม่มีแรงสตรีมเลยอยู่ในกลางคืนแล้วแม่งไม่คึกแค่เพียวๆวันนี้ Way too low, and that's เรียบร้อย gonna be it. Lenny hopping up with the classic just ยับ to แบบ check ไม่รู้จะ if ยับ he ยังไง found what he was looking for. I mean, I'll see what we're all thinking. This is some justice for Lenny. What in the world? I wasอะไร trying เออ not ได้ to ปะ mention it. เอา He's งี้ like, กดได้ปะ Coming back with a vengeance from the bench. Put เดี๋ยว me ค่อยมา on ต่อสั Kiko กเกือบ again. ทุ่มอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาเปิดทีม Yeah, ต่อ well, not even that. Just don't put me on the stage again. See what happens. all right, it's just kickoff. It's just the first match, but what a way to start things out. Sure, Talon did this to us last year, but I mean, เออ honestly, เดี๋ยวแบบมานั่งดูยาวๆเลยทีเดียว great, ได้ไปตั้งปลุก great ตั้งปลุก showing. ตั้งปลุก And you know that outlaw. I mean, some of the pros have talked about that as well, right? Close range. It's still good enough. You got the double shot. It is. And now we've got the half armor all across Team Secret. Phantoms to everyone on Talon. Governor already so deep into the site, infiltrating and just trying to block them off as they try to push out from defender spawn. Team Secret, this retake, it doesn't feel like it's gonna happen. Envy trying to watch the angles though. Nobody flushed out of logs. Shortly inside of B main, trying to fire off the shot to Mage Spark Guardian, but it's not quite gonna ไม่ fight ได้ out เลยครับ too ไม่ได้ much. เลย Look at the swing from Van and Chip Boys. โอ้โหสัตว์เนี่ย All that's left is โอ้โห going to be ยับ Jesse Vash, and Governor with the angle makes it a ยับเหี้ย flawless ยับแบบว่ายับ 13 to เหี้ย 3 on a set. A statement Bravo! made by Bravo! Talon Esports.
Sure, it's a new roster, but a lot of us still don't know exactly what to expect. The individual players, sure, it looked good, but the offseason, it looked like they still needed a lot of time to gel together. And they say no. อันนั้นก็ดูว่าเดี๋ยวว่าผมไปขอพักก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาทีตอนค่ำๆเนาะ Team Secret. เข้ามาเกือบทุ่มเดี๋ยวมา still needed. เห็นปะขอไป And a นอน slow กิ้งเล่นสัก start ตื่น to ดีก the ว่า Filipino squad. Yeah, I think that's another thing too. Is just that Akila's always mentions about Warbirds and Team Secret. เจอกันประมาณ to get enough ตีไปทุ่มหนึ่ง when you don't ตีไป have ทุ่มหนึ่ง enough เหมือนเดิม prep against a ขอไป team ยี่ like ก่อน Talon who show up ขอไป in นอนกิ้งเล่นสัก critical ตื่นปะ compositions such as that ง่วงว่ะ Neon and Yoru, Governor going แล้วก็ดูเจอกันครับบ๊ายบายครับ Lenny even, showing up the Sova now. It's something that Team Secret doesn't expect. เจอกัน It's ค่ำๆนะ something เจอกัน that ค่ำๆนะ none of us expect. เจอกันครับ And of ค่ำๆเจอ course, กัน Talon's เจอกัน now going to be facing the winner.